Uh, Good morning, ladies and gentlemen. My name is Nathikit Puato, Policy Analyst at Office of National Higher Education, Science Research and Innovation Policy Council, or NECPO. Welcome to this special meeting I call for Thailand. And first of all, I would like to invite Dr. Kittipong Phomwong, President of NECPO, to give the opening remark for this meeting. Good morning, everyone in Thailand, and good evening to Phil, President and CEO of Venuewell, and also Tara and colleagues from the US. I am so grateful to Phil and Sarah, as well as Dr. Ed, that to organize this event so that we can learn from experience from Venuewell about how we could drive the innovation, commercialization, and entrepreneurship in Thailand. Actually, in Thailand, we began to think about, I call it a new economy, which the economy driven by innovation many years ago, over 10 years ago, when STI was established. STI is the predecessor of NXPO. That was about I think almost 15 years ago. We declare first we declare the policy that we are moving. We were moving toward the new economy, innovation-driven economy, and then we declare the national target. Firstly, on research and development. Although not just only research and development that contribute to the innovation, but it is one of the important things. We declare the target, national target, that the country should invest in research and development up to 2% of GDP. About 10 years ago, the investment very low, 0.2%. And after we trying to we declare this as a national policy, and then we put a large attempt to stimulate this kind of investment. And now we got about 1.2% of GDP. So we still have to do more to get it up to 2% of GDP by 2027. After we see the trend getting better, and then we do some other more things. For example, we have a science park development strategy. And now we set up about 4 or 5 science parks in Thailand and in the regional area as well. A couple of years ago, we set up the Food Innopolis in order to drive the food innovation in Thailand. And recently, we also set up the so-called new PMUs, Program Management Units, which is granting agencies financing the innovation. We do in terms of deregulation and re-regulation in order to increase the ease of doing business as well as the funding to the private sector. So this is a key point that we have done. The most recent one, the Parliament issued enact the BIDO Act-like law. This is the Thai version, so that we could grant all the ownership
of the research result as well as the intellectual property as a result from the public funding to those that do the research. Before it was held by the funding agencies in terms of ownership, but now we just grant this kind of ownership to those that perform the research. Some other things in terms of finance, for example, we also setting up so-called innovation fund, which will managed by Thailand Federation of Industry, which is managed by the private sector, and then the government will provide matching fund, also the tax incentive for those that put the money into this fund. In terms of investment promotion, also the Board of Investment in Thailand, we also set up the Thailand Competitiveness Fund in order to provide funding for the private sector. So I think our attempt to build this kind of ecosystem now has grown to the stage that we could move forward a giant step. So that today, I think it's a very good opportunities that we will learn from Phil and Tara, as well as Dr. Ed, about the so-called I-Core program, which Phil will explain. This is one of the useful approach to do the commercialization of research, and also how to stimulate innovation to be a big part of the economy, involving both the academic and entrepreneurs and also the government. So to conserve the time, I think I will hand over the stage to Phil so that he can give us share with us his experience. Yeah, thank you very much again. Thank you. Yeah, thank you, Dr. Kiripong. Very pleased to be with you, and I'm joined today by two of my colleagues, Tara Loomis, who leads our federal programs and is our internal lead at VentureWell on the I-Core work we do, and Mark Marino, who is our Vice President for Global Strategy and Development, and has also been involved in the development of the innovation programs that we do outside the US, as well as leading the growth and development of the organization writ large. So this evening, we're going to be focusing on our work on I-Core, but before we dive into that, let me start by giving you a little bit of background and context on VentureWell. So VentureWell is a NGO. We've been around for 25 years, and our focus is on the mission that you see on the slide here, cultivating a pipeline of inventors, innovators, and entrepreneurs driven to solve the world's biggest challenges and create lasting impact. And the way that we go about doing that focuses on stimulating and supporting individual scientific innovators by engaging them and enabling them to form teams around their innovations and the ideas that they want to move forward, providing support and training to those emergent innovators, whether they're students or faculty, to help them to develop their ideas. And in the case of faculty, to both support them as innovators and entrepreneurs in creating and launching companies based on their ideas, and in creating and supporting courses and programs that provide pathways for others to learn the process of innovation, how to turn an idea into a viable business. And we're looking to do this at scale. So we've been working in the US for 25 years, been working in other parts of the world for almost as long. And
we have hundreds of universities that have participated in our programs, and that involvement has led to thousands of new science and technology ventures being launched, which have raised, at this point, this number on the slide is a little out of date, over 2.6 billion in total capitalization of those ventures. And they encompass companies that are operating across all domains of science, from materials to medical devices. We do this work with an emphasis on innovations that will benefit society. And one of the things that is, I think, really great about the world of scientific innovation is that, in general, scientists are focused on using their ideas in ways that will create benefit, and their ideal goal is that people know about and use the discoveries that their science has led to. And in most cases, the opportunity to participate at the early stage is something that aligns very well with both the development of their scientific career and increasing their sophistication in learning how to take ideas and create economic value and impact out of them. So whether or not individual innovators succeed the first time that they try in launching a successful business, which about half of them do right in their first attempt, they take away a lot of skills and understanding of the process. Move on to talk a little bit about the context of this work, which is within an ecosystem. So VentureWell recognizes that the work that we do is actually the product of the connections that people make between themselves and between the institutions that support innovation. And as was just discussed, clearly, there's a very deliberate set of activities going on in Thailand, which have been progressing for quite a while. We had a chance to talk a little bit and catch up on some of the work that you've been doing, and in particular that Dr. Kittipong has been leading. And it's really inspiring to see the focus on ecosystem happening in a countrywide way. This is the way that we work in the United States. And when we go to other environments, what we're trying to bring is not just a training program or a process, but rather an approach that will help to weave together the people in the relationships that are inherently the core of identifying and moving ideas forward to commercialization, to weave together the institutions that support those efforts, both on the science and research side, on the education side, and in bringing in industry, investors, and the commercial side to help those businesses move from the academic and early discovery and launch phase into scaling and business impact. We do this work with many people. Thousands of people have participated in our programs over the years, but we also do a lot of events that are designed to create network connections as we're doing that training. And we focus in particular on ensuring that we're doing professional development training and creating opportunities for science and technology innovators, for faculty, for researchers, for the professional staff, for early stage innovators and their investors to come together, to learn from each other, and to create the lasting relationships that lead to one of the most important parts of creating a successful entrepreneurial ecosystem, which is the trust and relationships that underlie the moving forward with specific transactions and businesses. The faculty in particular are a core part of this effort. So you think about faculty as researchers, you can think about faculty as innovators, you can think of them as leads and scientific founders of companies. In all of those different roles, it's important to think about how they can be supported. One of the things that's sort of an underlying tenet is what we're not trying to do is get all of the scientific researchers
to leave their research and go form companies, never to come back to basic research and the support of the educational environment. Rather, the mechanisms that we use, and in particular I-Corps, are designed to ensure that they can transfer that knowledge and help to form teams that they can participate in without having to take the responsibility of being the lead entrepreneur. That technological innovation can be handed off and go forward to succeed. So we do a variety of different kinds of programming at VentureWell to support those faculty and change agents who are often in staff positions or are in practical faculty positions, a professor of practice, say, who has actually got a foot in industry as well as in academia. And we do that by providing support in the form of competitive grants, both to support faculty as innovators and also to support their efforts to build capacity, to create programs, to generate a network of supportive individuals and a professional section of the university that can support innovation and work effectively with the external parties needed to do that. Go to the next slide. The focus of the programming, and I think we're going to spend a lot of time this morning talking about how we work with early stage innovators and innovation teams. I just want to lift up that at VentureWell, we do a lot of programs other than I-Corps. And in fact, I-Corps followed on some of those programs and their success in developing mechanisms for enabling teams of innovators to become teams of entrepreneurs. And we work with, again, thousands of innovators with many, many different institutional partners. And this work has taken us around the world. We've worked in over 90 countries in both developing capacity, in supporting innovator training communities, and in directly training and engaging innovators and helping them to reach their potential, to start businesses, and to succeed in scaling those businesses. And the programs that are described here, the E-Teams program, which focuses on student innovators and has a structure that is similar to I-Corps, precedes I-Corps by about 15 years. The Aspire program, which is another program that fits on sort of as an after I-Corps experience to help teams become ready to work with investors and prepared to have the materials, information, and the mindset to be investable. We also do work with a number of different government agencies outside the US, and within the US, we work with the State Department to take some of this innovation and entrepreneurship program to different parts of the world. And we do this work in a wide variety of domains, including in global health, in medical devices, materials, clean tech and energy, as well as a wide variety of mechanical, technical, and scientific biological innovations in between. But again, in doing this work, we recognize that the important thing that's happening here is both the education of the individuals and the opportunities to move ideas forward in a context in which there's support, there's training, and there's a conscious and deliberate effort made to ensure that the individuals connect outside of the academic ecosystem and into the commercial ecosystem and immerse themselves in what the market needs are. Our programs are all based on an understanding of needs, and we use a framework, which is maybe a little bit hard to see on your screens, but this is available on our website. There's a link here in the presentation, we can put it in the chat, that describes the framework that we use in order to understand the progress that innovators are making as they move through the programs. I won't go into this in great detail, happy to come back if people have questions about it, but we need to recognize that the progress of an idea towards becoming a scalable venture involves a variety of different dimensions, including the development of the team, the development of the technology, the intellectual property underpinning it, and the
patents and other forms of proprietary knowledge and trade secrets, the development of an understanding of the market and relationships with that marketplace, the development of the model and the strategies to be used to achieve that, and securing the resources. And key to those resources are the investment capital to come in. And in our case, this is very focused on the early stage. So what you can see in the spider diagrams, which are these two wheels here, is that the progress is not necessarily uniform in those stages over time. And in fact, because you may find that actually the way that you were approaching bringing your product to market may not have been what the market wanted, you need to go back, pivot, and change your approach, that you may be moving backwards on some dimensions, even as you're moving forward on others. But over time, you should be filling out this circle and moving progressively to a greater level of sophistication, certainty and understanding, definition of how you're going to build and reach and achieve your goals for market and production. And finally, for engaging and being able to very clearly articulate the value proposition to the market and the investment thesis for others to pursue. So we've been doing this for a long time, and we've learned a few key things that we try to apply in all of our programs. This is certainly true in the way that we approach I-Corps as well. First of all, entrepreneurship training needs to meet people where they are. So not all training programs should be the same. And it's important to design the program around where the scientific founders are starting, and to enable within the program for those people to develop the understanding that will enable the kind of the core foundational knowledge to move forward, whether that be understanding terminology of the marketplace, understanding how to gather information, and understanding how to build a business. The second is really critical, which is that this is fundamentally, this work is about developing people, cultivating an individual's potential, their entrepreneurial mindset, their skill set, and critically, their networks. And the networks they need are different than the networks they typically have coming into these programs. So individuals who are not connected to the entrepreneurial world, who may not come from a background where they've been exposed to investment, to business operations, need to develop networks that will enable them to have the capability to do that. The third is that innovation does not occur in a vacuum. And so this is really coming back to that point about building networks and thinking about this as an ecosystem. And those networks range from enabling environment kinds of networks. And again, Dr. Kitty Pong described, I think, exactly the kinds of things that need to be there broadly in the network, in the ecosystem. Access to capital, capital that's aligned with the kinds of innovations and the resources that are intended to be used, and the opportunity for innovators to actually leverage relationships beyond the ones they currently have as they move their ideas forward. Go to the next slide. So we'll now transition into talking about the I-Corps program, which is now in its 10th year, depending on how you count it, maybe 11th year, because it went through some pilots as it launched. And what we're going to go through here today, and I'll be handing off to my colleagues in a few minutes, is a bit of background, the history, and overview of the program. And then we'll get into kind of how it works, the mechanics of it, what kinds of outcomes are seen, both in the economic, the educational, and the individual development, success stories that illustrate that, the networks that have been developed, how VentureWell has supported and done this, and finally, kind of general lessons learned. And we're very open to questions as we move along here.
happy to take questions in the chat, and Ed will interweave those questions in as there is an opportunity to jump into them in the discussion here. So let me start off with a little bit of background, like where did this come from? So the program was originated at the National Science Foundation, or NSF, which is the as I'm sure most of you know, the primary science funding agency in the US. They have about a $9 billion a year budget for funding mostly basic research and discovery. They're a key funder of scientific infrastructure, as well as the major funder of scientific discovery in many of the scientific disciplines. And they were looking at the challenges of how to make innovation more efficient, how to better use the tax dollars that fund research to translate those innovations from the lab, so something that we've discovered, something we know about, to the market, something that's in use and that's benefiting society, and how to do that quickly. So that was sort of the core challenge around which this was founded. And so the framing of this work is around a set of discrete goals. The first I just described, to leverage the investment in research and broaden the impact of that funded research. And one of the challenges that this is taking on is actually the challenge of culture and education in the scientific and engineering environment. Scientists in the US, like scientists everywhere, are very focused on problem solving and inquiry, as they should be. And often they are not trained in or introduced to how their ideas could move beyond the laboratory into entrepreneurship and commercialization. So part of what this program is doing is preparing scientists to move beyond the laboratory, to become founders, to even be entrepreneurs, and to participate and support the translation of their ideas and their commercialization and scale. This is important because the commercial success and societal benefit of new technologies is one of the core reasons for funding science and for accessing government dollars, tax dollars. And that often was held up or held back by a gap in terms of who had the responsibility for taking the idea out of the lab and into the market. And while it's not expected that all scientists will do this, one of the objectives of the program is to enable those bridges, relationships, networks, and ecosystems to move further back into the research environment and to really connect the university, the research labs better with the private sector capital, knowledge, and capability to turn ideas into companies. And one of the objectives here, and this was framed from the outset, and it's really an educational objective, I guess you could say, but it's really much more, you could think of it as transformation, because it really is transformational to go through the training that's provided in the I-Corps program, to change the way that researchers think about their role, to arm them with an understanding of and a readiness to engage with people outside of science, and to translate and enable the culture of the academic institution to align better with the culture of innovation and the culture of business. So those are tall, it's a tall order to reach all of those goals. And so, again, the idea to take academic researchers, basic researchers with great ideas, and enable them to quickly learn how to commercialize their research ideas, or to recognize that those ideas were not commercially viable. Go to the next slide. So this led to the development of a pilot program, and that pilot program is based on the Lean Launch curriculum, which was developed by Steve Blank and Jerry Engel at Stanford and Berkeley universities,
respectively. Steve Blank is a well-known entrepreneurial educator and entrepreneur, very successful entrepreneur. And Jerry Engel leads entrepreneurial programs and was the founder of a very influential entrepreneurship center at the University of California at Berkeley. And they came together to teach this in a class initially in the university. And so when the NSF was looking for a mechanism and a curriculum, this seemed like it might be a great fit because the Lean Launch curriculum is focused on using customer discovery to identify needs in the marketplace and to use that information to iterate towards an information base, a database, direction, and a model for moving forward with commercialization. And we'll get in a couple minutes into the detail of that, but just at a very high level. And I'm guessing that a fair number of you probably are familiar with Steve Blank's approach with the Lean Launchpad methodology, which leverages the business model canvas, focuses on validating ideas through extensive and intensive customer discovery and iteration, and then taking that into models that can further be tested and validated with data collected from potential customers and users. And the metronome over on the right there is there to indicate this is happening at the speed of business. I'm on the next slide, sorry. So again, the Lean Launchpad, the business model canvas at the top, in the middle, the customer discovery process, and the iteration and feedback and sort of, the time urgent sense of we got to get this done. We need to answer questions quickly and move forward, make decisions about what's going to work or not based on facts that we've discovered. There's a saying in the I-Corps world, and this comes from Lean Launchpad, that the answers to how you'll develop your business are not in the building, so you got to get out of the building. So if you're in a research lab building, the answers to what the market might need from you or where the opportunity to develop your idea is are with the people who would use that idea and would benefit from it. So a little bit of sort of reinforcement of some of the things I've been talking about, but to put it in pedagogical terms, I guess you could say that we're using an experiential education model to help researchers gain insight into entrepreneurial opportunity, focusing on a goal of determining whether they have an idea which could form the basis for a business, meet industry requirements, perhaps be licensable, and understanding the process, the challenges to take that forward. It enables the transformation of ideas and inventions to impacts in the real world. And it's a curriculum that uses a process that sort of is analogous to scientific inquiry in framing questions that you can develop answers to by doing discovery with customers, and to do it in a way that is rigorous, that focuses on the relevance of the information that you're gathering, and that reinforces and bases decisions on evidence that can be validated and reinforced by gathering additional iterations of evidence from customers. So there's a constant cycle of testing of ideas, checking with people who would be users to validate those ideas, and then iterating on the model you might use to frame this idea, and in some cases, even iterating on the technology itself. And the result of this is that researchers can reduce the time to translation of a promising idea from the laboratory to the marketplace. And in the process of that, actually go through a transformation themselves to becoming a market-oriented person who understands the value of their ideas and understands how to validate that value in the marketplace. So again, just reinforcing, we're
looking to spur translation of fundamental research into the marketplace. And that's not necessarily a product. It may be a technology for licensing. It may be a business validation. It may be a startup spin-out company. But in all cases, what's going to be necessary is to require the barrier between academic research and industrial development and R&D to be bridged, and doing it in a way that actually articulates the value to the industrial partner ahead of time, and does it in a way that rationalizes the investment of funds and time by parties outside of the university in ideas at a very, very early stage. And again, the key goal and the big impact that happens almost right away is that the people who participate in the programs, the faculty, the students, the mentors, develop innovation and entrepreneurship skills. So I'll turn things over here, I'm going to turn things over here to Tara to pick things up and take us a little bit more deeply into the process and the details of how this is done. Tara? Thank you, Phil. So as Phil said, and some of the stuff starts to get a little bit redundant, but the emphasis is really on the experiential learning, the customer discovery, commercializing of deep technologies. And I think it's important to note that for the National Science Foundation, their focus is on very deep technologies. Later on, we're going to talk about other ways that the curriculum is used, but for the NSF, it's on that notion. And with that, it's to help address the skills and the knowledge gaps that the typical researcher probably doesn't know or have to be able to transform that basic research into deep technology ventures. Next slide. So some of the outcomes, the expectations, if you go through the I-Corps team program, is a clear path forward based on the assessment of the business model. And one of the things that Phil sort of touched on is there's a cadence to the course. And it's really based on the scientific method. This is what we thought. This is what we did. Go out and do the interviews. This is what we learned in that process. And this is what we're going to do next. And so that is a cadence that goes throughout the entire course. It's really about starting with problem solution fit and moving into product market fit. And it's also about the ability then to demonstrate for potential partners, whether it's through a licensing agreement, a strategic partnership, or a startup, to be able to have a narrative around that technology and how it fits in the market. Next slide. So the I-Corps program is based on a grant, and we're going to talk a little bit about this, some of the specifics about it, but typically a team that goes to the I-Corps program already has a research grant at an institution within 5 years. And there is a little bit of a sort of a legacy requirement to have that grant. That can actually be met through having gone through some regional programs, but for the most part, you have a grant, you apply for a supplemental grant to the NSF to participate in the program. And in that process, the expectations as you go through the entire program, and it's not just the course, but it's a 6-month time frame, is to sort of have a commercial potential of the proposed technology, potential for a formation of a startup business, or licensing commercialization strategy. And the focus has been more and more on recent years around that commercialization versus a startup. Submission of an SBR, STTR proposal. So here in the United States, if you want to start a company, you form that company, you can get your first round of seed money from the US government without having to give up any equity. So it's another follow-on grant. And a lot of teams that participate in the I-Corps program do very well when they apply for the SBR proposal, because part of the outcome of that is a commercialization plan. And that is a fundamental part of the SBI proposal. And then the other part of it is to really sort of develop that business model that is suitable to review by third-party investors. And that as you go through the program, it's based on each
part of the business model canvas, and then business model canvas sort of serves as your scorecard. Next slide. Okay, so with that, again, and Phil touched on this, it's not just about the startup piece of it, but it's also enhancing the entrepreneurial mindset among NSF-funded researchers and students. It's also to help them communicate the value of scientific innovations in human and market-oriented ways. And I think one of the things I always enjoy when I go to an I-Corps cohort is on day one, they stand up there and they say, this is what we're developing and this is why, but they say it in very scientific terms. And the instructors will say, raise your hand if you understood that. And like nobody raises their hand because they're speaking in a way that they're used to speaking in the lab, and we're trying to train them to speak in a way that a funder or a partner might better understand it. This statement here is an important one because the learning happens in the course in a very immediate way, but the outcomes happen well over time. And I think what we've been able to see now, because it is based on deep technologies with a 10-year history, we're really starting to see some of those earlier companies really have outcomes that go way beyond just the economic aspect of it. Next slide, please. So the award itself, so you apply, you have an award, you apply for the supplement, NSF interviews you, you get accepted to the program, you immediately get, well, it's not immediate, nothing is ever immediate with the government, but you get a $50,000 award. That $50,000 pays for the course and the costs associated with customer discovery activities, and this includes travel. So if I'm based in, let's say, Boston, Massachusetts, and the technology, there's a conference happening in Seattle, Washington, where I can get a lot of customer discovery interviews, I can use my grant funds to take that trip to Seattle to do those interviews. In the United States, we have direct and indirect costs associated with federal funding. There is a limit on that with the I-Corps grant. You cannot take more than, it's like 11.1%. There is a participation fee that goes to Venturewell that offsets the cost of the program delivery. The award itself is a 6-month time frame. So from the start of the course to 6 months afterwards, and teams can file for an automatic no cost extension and continue to do customer discovery well after the course has ended. Next slide. So, and one other thing I would say too about the funding, the National Science Foundation 2 years ago added that some of the award money could actually be used for stipend for the entrepreneurial lead and for the technical lead. And I'll talk about why that is as I explain the roles. So the team has to have a minimum of 3, and sometimes they'll have up to 5 because they'll have co-ELs or co-leads. The entrepreneurial lead is often a grad student or postdoc student who has worked with the researcher in the classroom and in the lab. And occasionally there's undergraduate students, and they actually do quite well. The technical lead is someone who's very familiar with the research, has spent a lot of time working with the principal investigator on the research, and or is that principal investigator. And the reason for the technical lead terminology is, say in PI, principal investigator, that person sometimes can't give up their time to go take the course, but they have a colleague who's in the lab working very closely with them, and they can go take the course. So the technical lead could also receive a stipend. Those stipends have to be put in the budget at the time of applying for the award. And that is a change that happened within the last 2 years. And then they have a volunteer industry mentor. So someone who's willing to give back to their field, someone who really understands the market and perhaps can really open some doors, if you will, for the team to get some customer discovery. I was about to say Rolodex, but I didn't want to date myself. But nowadays it's more like invites them into their LinkedIn and allows them to get some connections to get some of those first interviews done. Next slide. Tara, can I ask a question there? Oh, absolutely. How does a team, I mean, I could see how the entrepreneurial lead and the technical lead could find each other. They may even know each other ahead of time. How do they go about finding the industrial mentor? Great question. So here in the United States, we have the National Innovation Network, which I'm going to talk about in a few more slides, but a lot of the
teams are coming out of universities where they might have a node, which is a regional grouping of universities that are also funded by the National Science Foundation to do regional programming based on the I-Core curriculum. And they often have mentor networks that they connect these teams with. And so both this, and then they also have sites with their individual universities that are doing mini programs that will also have mentors, alumni, people that they know in the area. Sometimes a team will go just about ready to start a course and they'll lose their mentor. And the NSF will outreach to the network and say, we need an industry mentor in said field that can work with this team. We've never seen a team not be able to participate because they couldn't find a mentor. We're always successful in finding those mentors. But they do volunteer their time. And we do have some super mentors. They come back and we tell them, okay, you've been back 5 times. You want to come back a 6th time, bring a friend. So it's a great question. Okay, next slide. So the course itself, right? We call them cohorts. It's 7 weeks and it's very intense. It has a 3.5-day kickoff workshop. That half day in the beginning is really sort of a orientation, get to meet the faculty, get to meet the other teams, learn the tools. There's a learning management system that we use where everything is, all the modules are embedded in it. And then we have a business model canvas and a customer discovery tool. So it's, you know, they have to learn how to use all those things. Then it's 3 intense days of classes and, you know, so they'll get some instruction. Then they'll go out and do customer discovery interviews. And then they'll come back for an office hour with the teaching team and sort of talk about some of the things they learned in that window of time. And then they go back to their hotel room, back to their offices, and they create their presentation that they're going to present on the next day. And so then on day 2, we start off with a quick recap from day 1. And then day 1 is focused on business model canvas and understanding customer development. They get up and they present that cadence. This is what we thought. This is what we did. This is who we interviewed. And this is what we learned. This is what we're going to do next. And while they're presenting, they get a lot of feedback from the instructors and a lot of feedback through other participants as the instructors allow. And then they do it again on day 2. Day 2, they'll learn more about the value proposition, understanding pains and gains and customers' needs, go out and do customer discovery, come back, have an office hour, come back the next day, present those findings, learn all about customer segments, start to draw the lines between customer segments and value props to start to see if there is any movement in that product market fit. Usually by day 3, there isn't, but they're starting to get a sense of it. And then in those 2 days, the first day and the second day where they're doing that customer discovery, they really are expected to get 5 to 10 interviews. And they know this in advance because they get access to the course materials about a month before we start. Then they have the 5-week online flipped classroom. So there's a video library that was created by Steve Blank, and we're currently redoing those videos to, you know, it's been 10 years, need a little update. They learn the materials, they go out and do customer discovery. They come for their weekly session. It's in the afternoons. They present again, they get feedback, they learn a new topic, and then they're off to do customer discovery. And in between all that time, as you see that 100 and plus, 2 more points down, they're averaging 10 to 15 interviews a week, customer discovery interviews, in order to meet this 100 plus. And notice the plus. At the end of the course, they come back for sort of a half-day sort of final opportunity to talk to the instructors about whether they found product market fit. Maybe they haven't found it yet. Maybe they pivoted late and now they're off to a new market, sort of discuss their path forward. The next day is more celebratory. It's all presentations, lessons learned, as well as a video that they have to produce, a 2-minute video that sort of tells about their journey through this process. So that's the final day. And we call that last day the lessons learned workshop. The 100 plus customer discovery interviews, I read all the evaluations. It's one of the roles that we play. And people are always like, why 100? Why 100? Can think about each of those as a data point.
and you wouldn't make a scientific decision on an N of 1. And so the more customer discovery interviews you get that validate or invalidate the hypotheses around your idea, the better your decision will be in the end. And then a part of that final presentations is, what are they going to do next? It's okay to say nothing. Nobody wants my technology, or there's not a good market for it, or there's a very small market and it isn't worth trying to start a business. We might pursue a strategic partnership, but right now we're going to take a break. That's okay. If it's a well-informed no or not now, we celebrate that. Obviously, they celebrate it to go. We're going to start a company. We're going to start raising money. We're going to get this thing to the market. We celebrate that as well. Next slide. So the expectations and part of that path forward is, great. Let's get a new startup going. Let's get a business going. Sometimes that's not feasible. They found the product market fit, but the market might not be the right size, or getting to market or making those changes or getting someone to change what they're currently doing isn't as feasible. But if they were to license it with someone already well established, that's considered a successful outcome. The SBI proposal, which I mentioned earlier, which is a small business research loan that you can get from our government, that's an expectation. Again, a business plan suitable for third-party investors. Students, the postdoc, the grad students, the undergrad students, come out prepared to be more entrepreneurially competitive. The research position here in the United States, it's a tenured position. There's not a lot of movement. A lot of researchers are not going to give up their tenure position to start a company. They turn to this entrepreneurial lead. They're the ones that might go off and start that company. And then we also have found out over time, and it's an expectation, that they change the way they teach, or they bring parts of this methodology into their curriculum. So they're not doing research for research's sake only, but research that can make a difference, or research that can be commercialized or translated into the marketplace. Next slide, please. So this is an economic impact report that we provide to the National Science Foundation. So this is where we are as of today, which is actually the 27th here in the United States. So we have over 2,402 teams have successfully completed the I-Corps program. We are running 3 cohorts right now, so that number will go up in a couple of weeks. Total follow-on funding raised, and this includes additional money from state entities, federal entities, as well as private and public investments, 1.3 billion. Resulting businesses, 1344. The number of teams that have that follow-on funding is 822. And we've been tracking jobs creation, which right now sits at about 2,626. Are there any questions so far before we jump into the success stories and some of the companies I'm going to talk very briefly about? I know there have been several, Tara, but actually Phil's been fielding them right in the chat. So I think we keep going. Awesome. All right, great. Next slide then. So I just want to talk to you about a couple of companies. I want to just highlight a little bit of information about them. You can go on to the next slide. So Photonicare, you can go to the next one, Mark. They came through in the summer of 2014. We run these on a quarterly basis in the summer quarter. This company came through. They actually created a scope that can look at the middle ear, which is often where fluid builds up and kids in particular get ear infections. And the scope is very accurate in determining the severity of that infection so that the doctors can make the right diagnosis and prescribe the right amount of antibiotics. They have raised to date about $15 million in both federal funding and private equity and venture capitalist investments. They have just completed their ISO for this actual scope, as well as this was federally made it through our FDA in December of 2020. So this product is on the market and is
and is being well received by the life science fields here in the United States. All right, next slide. Another company, Respire Labs, they've gone through a lot of both Venture programs and the National I-Corps program. They've created a wearable device, which right now in particular has really taken off a little bit more because of their ability to detect infections in lungs and a person's ability to breathe rather quickly, which is very important in treating respiratory infections. They went through I-Corps in 2018. They just filed for FDA approval for their device, and they have so far raised with follow-on funding, private and grants, up to just under $3 million. And this is actually a company that went through one of our programs that we actually, Venturewell has invested in, which is we have a investment program that we run. And this is one of those programs. So both of these, did very well in I-Corps and are doing very well post I-Corps. Let me just raise a point here about the teams, because, Tara described the team members. And one of the things that's important to know about this is that the founders often include the scientists, researchers on whose original research this is based, but the company is typically led at that kind of early formation stage by a lead who was a postdoc, but is not the lead researcher on the grant, the research grant. And the reason for that is it takes a lot of time and focus to succeed in starting a venture, particularly if you're going to raise money from investors. They want to see that there's someone who is, 120% focused on the success of the venture. And so one of the things that we're doing here is actually creating career pathways for people who are, reaching the postdoc or post-PhD level of training, and enabling them to actually get training in business and business leadership, and to do it in a way that's very aligned with their own interests and their own ambitions. There's a challenge in the US in that there's a limited number of faculty and research positions available. And so there's actually underutilization of people with advanced PhDs. So this program actually creates an opportunity for leading people into entrepreneurial and industry careers, and enabling them to be highly competitive candidates for jobs in industry, even if their venture doesn't work out. Phil, can I jump on there with just some Thai context for our audience? Many of us on this call, if not all on this call, have been working to build this infrastructure in Thailand for a long time. And I just wanted to highlight one thing that Phil said there, because I think we see this challenge in Thailand, certainly I have, and that is there seems to be two very extreme roles for somebody. Either they are in the lab, and in fact, many of our strongest researchers in Thailand end up not only being in the lab, but also being the manager of the lab, being the manager of the center. As we know, everyone is overworked. Or the very other extreme, they go out and start the company, and then the research ends and they focus all their time on the company. So I just think this is the point that Phil was making here. There's a way to bring those two together with this kind of a program, utilizing not only the researcher, but maybe a grad student or somebody who has been part of the research, but then has extra flexibility to be part of the team or run the business, while the chief technologist can also stay in their lab role. So I think that's important. We see things in kind of two extremes in Thailand, and I think it's nice to be able to bring those together in the way that you were just describing, Phil. Yeah, there's another question here. Maybe we could take this before we move on. And I'll start, Tara, maybe you could fill in as well. The question is, before joining the I-Corps program, do you have pre-evaluation criteria before joining in? How do you select the project, and what are the policies around the selection of research projects
to move forward and be promoted into this program. So as Tara said, the foundational basis for the national I-Corps program is the research that's funded on a competitive basis. So typically people are being funded because they applied to I-Corps with the, they demonstrate serious intent to use the opportunity well, and they put together a team that's committed to making the time to do this work and to potentially follow through if it's serious. But you don't have to commit to starting a venture. Again, that's part of what you're going to figure out by taking a course. That said, whether the science has merit is actually not part of the grant decision for awarding an I-Corps grant at the national level, because the assumption is this is funded research. It's been through the selection process for the research to be funded. Therefore, NSF has approved the research as having merit, having scientific merit. And this is really looking at, given that you've got research with scientific merit, is there potential for taking ideas out of that area of discovery and into practice? And Tara, maybe you want to talk a little bit about the actual selection process and the way that, how long does it take and that sort of thing? Yep. So the teams fill out a grant application. It is submitted directly to the National Science Foundation. It is reviewed by program directors at the National Science Foundation. The team is interviewed sometimes twice, and the decision is made based on their team, their willingness to commit, because it is a rigorous process. Again, to Phil's point, the science itself is not in question. It's more, do they have the right team? Do they have the right commitment? Are they willing to put in the time? They select the cohort based on their availability, and then if they get selected, they get placed into the cohort. Cohorts usually run between 21 and 24 teams, and we're running about 3 or 4 cohorts a quarter. And so that about 14 to 16 annually take place. So let's just go quickly through the next slides, and I'll go on to the next one. I mentioned the National Innovation Network earlier, and it really is about, Tara, may I ask a question? Sure. So the output of the I-Corps is actually the commercialization of research, like a product like that you show, like this one. Is that right? Yes. What is the Yes. output? What is the output of the I-Corps? Yes. Well, I'd say it's yes and. Yes, and. Yeah. So it is most typically framed as a startup based around a product idea or a technology that can become a line of products. But one of the things that sometimes people discover is that actually their technology is not in and of itself sufficient to form a product around, but it's transformational for other products. It may be an ingredient too. And very often that's in a very different domain than they thought they were going to be working in. We've had teams, give you an example here, a team that was working on applications for waste from pig feedlots, for basically hogs. From hog production, they produce an enormous amount of manure. And they were looking at ways to use that material as a feedstock for different industrial processes. They initially thought that they were going to be in the space of it being an adhesive, and they were trying to develop adhesives around this technology that they created. What they wound up actually having a feedstock for was into asphalt production for roads. And so they licensed that technology to a company that makes feedstocks for asphalt, and went back to their research. They didn't actually form a company. They were able to license it. So that's another kind of pathway.
And then the other is that sometimes it's not a direct to commercialization. So I'll give you an example of a team that was developing a technology for semiconductor improvement. So they had a technology which would enable you to make chips smaller and faster. And the level of improvement was impressive, you know, like 20-30% increase in speed, smaller space, you could fit more, you know, more transistors in a given space. Turned out that it wasn't compatible with any of the infrastructure that's used in semiconductor production in the foundries. And so there was no way that this was ever going to be commercialized based on the technology they had. I thought that the founder, when they declared that they weren't going forward, they were done. I thought they were going to be really upset about that because this was 10 years of research work. And the researcher basically said, no, now I understand what to do and I know how to do this next time. And next time I will succeed because I will have talked to my customers first. So, you know, that's an indirect, and it may take another, you know, 5 years before they come back with the technology. But the training and the education that happened there and the experience that was gained is one of the valuable outcomes as well. So based on the few comments, and then if we run a program on a course, then we need the technological project or research project as a feeder to the program, and out of the program, then we could see some of this kind of innovations which commercialize. Is that right? Yes. Yes. But I'd also point out, so the program that we're describing here this morning is, you know, you can think of it as the elite program for the best research that the nation has. And a substantial investment is made in people who are really smart, doing really effective work in the laboratory to help them translate their ideas. This same methodology is also used for training students. And those students sometimes have a technology that they have worked on, say, as a graduate student. It may not be, you know, the deep science that Tara referred to earlier. We also use this with students who go out and come up with ideas and learn the technology in order to develop the idea and put together an innovation based on their idea for an application. So it also works to help, you know, people who are not necessarily the elite scientists with the basic research. It can also work starting from an innovation. And that work actually happens at even greater volume through I-Corps programs that happen elsewhere, which is the next part of Tara's presentation. So I'll let her kind of describe that in more detail and how that works. Just before you move forward, Tara, sorry, Dr. Kittipong, I wanted to also add one thing, because I know your field of responsibility is very broad now, especially the way they've restructured the ministry several years ago, and you go well beyond science. So the same lean launchpad approach is also being applied to things like diplomacy. And you know, Steve Blank, who we've referred to earlier, is running programs with the State Department to also bring this mindset. So it really is applicable. I think Tara mentioned this at the very beginning, applicable to a wide range of situations where we want to bridge a gap between somebody's very deep domain knowledge and being able to get it into the hands of say, a more commercial or business situation. So it has some very wide-ranging applications. We're kind of focusing on science and NSF today just because of the presentation that we wanted to bring to you, but it does have a broader range. Okay, so you can go on to the next slide, Mark. So the National Science Foundation, in creating the I-Corps program, realized that it needed to create an ecosystem throughout the United States in order to make this work.
And so they created the National Innovation Network that had two components initially, sites and nodes. So if you think of a site as an individual local university, they were given a grant of $100,000 a year for up to 3 years to create a short course of customer discovery to turn students into thinking along these lines and potentially apply for the national program. So it's a feeder program, to your point, it creates that pipeline. Then they created nodes as well, and nodes were like a cluster of universities. So like 3 universities, 4 universities, and their focus was more regional. So if you think of like, University of Michigan, Illinois, Purdue, they're sort of geographically in a triangle here in the United States. They came together and formed a node. They were giving a lot more money to do regional type programming and to do programs to sort of introduce people to I-Corps and then recommend them onto the national program. In order to operationalize this and keep it going, they're phasing out sites and nodes and moving to a hub model. And so the hub is going to be in an expanded regional program where they'll have one university that will be responsible. They will be given the money, then the responsibility to distribute that money to 7, 8, 9 other universities in their geographical location. And again, they're all expected to create this pipeline of teams to the national program, help identify those mentors, help identify the right technical lead to join the PI and send them on to the training, and to do the regional programming so that when they get to the national, they're prepared to do that intensity. And I saw a question from Ed, what keeps you out of the program? And what will keep you out of the program is your inability to keep up with that pace and make that commitment. And if the dynamic isn't right on the team, if there's a sense that this mentor is really there because they want to invest in the company and they're going to steer this team in a certain direction, NSF is very good at recognizing that and will say, we like the team, but you have to get a different mentor. The sites, nodes, and hubs provide a lot of those mentors to these teams. And that creates this National Innovation Network. And the other piece of that is the instructors that teach this. And every cohort has 3 instructors, a lead and 2 core, and then 3 adjuncts. And the 3 leads had to have gone through a training program. They host a cohort, recommend their teaching team, NSF approves it. We then contract them and get them set up to teach the course. So it's a very intricate network that has formed here in the United States, and it's expanding and sort of condensing under this new operational model that will work much better than having 99 individual universities in a site model. Tara, Yeah. let me just jump in there for a second. Just so for those of you who are interested, just to give a very simple example of kind of how this works, it's not unlike our science park network where we have, 4 major regions, and then those regions like Chiang Mai University reaches the smaller universities in the north. So you can think of this node or hub models being similar to that, just in terms of visualizing, but it would be good to continue to learn about how hubs are being used going forward. But for those of us who are used to the science park model, you can visualize it being kind of that way. For those of us involved in funding, I just wanted to also kind of latch on to something Tara talked about. The idea that we can use funding as a motivator to get people out to do more interviews and really get out and understand what's going on can be a powerful way to help us increase the commercial viability of our technology. So I'd like to plant that idea in our heads as well as we discuss this, especially as we go into our panel discussion after this talk. So we're going to jump down to VentureWell's role real quick. Go ahead and go to the next slide. So how does the NSF do all of this? Well, we're behind the curtain. We're powering NSF all the way. So we provide all the operational aspects of the course. Online virtual platform, a cloud-based learning management system. We contract those national instructors that I just briefly mentioned. We also contract with the TA
Instructors have their TAs usually chosen, and we hire them. We also train them. We evaluate the program, and this is what I really want to spend a little bit more time on. At the beginning of the course, we get the list of all the teams that are in the course. We do an intake survey. We want to get a sense of where they are, where they think they might be in the commercialization, where they think they, how far along they think their technology is, lots of questions like that. After the kickoff, we do a post kickoff survey to get a sense of what they're liking, what they're disliking, how's it going for them, how are their interactions with the instructors, and then we do a post cohort. We want to know, did we see any difference between that kickoff and that final survey? And we usually do. It's tough love in the beginning. It's very intense. It can be very overwhelming. And we want to see by the end that they think it was worth it. You can go on to the next slide, Mark. More importantly to the NSF, though, is we track outcomes over time. So those figures that I put up on that slide earlier, this is where this information comes out. So about 18 to 24 months after a team has completed the course, we go out and do a time one longitudinal survey. We get a sense of, is there still a team? Has it formed a company? What progress have they made? Have they made any major iterations or pivots? Then we go out and do it again in another 18 to 24 months. And the range of that depends on when they take the course in the calendar year. And get additional information. All the information the team self-reports, we verify. So if they say, oh, we received funding, we verify that the funding was there. Oh, we got a patent, we verify that they filed and received the patent. So we track all the follow-on funding, we track the patents, and we track the licenses. Patents are easier because they have to be filed with our government and there's a database. Licenses are a little bit more challenging. But we've done a really good job of tracking down most of the licenses that have been filed as a result of I-Corps. So lessons learned, I'm going to take a break. I will be here to answer additional questions, and I'm going to let Mark pick up from here and talk a little bit about some of the things we've learned. Great. Yeah, again, Phil and Tara did a really thorough job, particularly with all of your questions. So a lot of this are just really the high level themes. So there's really been, there's been many lessons learned. The 5 themes we've touched on really come down to a lot of the questions you all were asking about the team, the importance of the team composition. So we've done this in a lot of different settings, and it just comes down to the same issues of assessing startups, to viability of successful projects. The team composition matters, which is why the structure of I-Corps, of entrepreneur leads, technical leads, industry mentors are so important, that it's never just one person who successfully brought the idea out of the lab. It takes a team to support that effort. And it takes a lot of different people working on different parts of the innovation in order to actually bring it to the commercialization stage. And that looks different in different markets. But we, generally at least a team of 3, sometimes more, are really important as part of both the materials, the training, and the ongoing follow-up support. Yeah, there's some really good questions in the chat about the interviews. How many interviews? I think with 10 years of this work, you really start to see patterns after interviews 50, 75, and then you can really start to see between the patterns once you get to 100. So 100 isn't really, it's not an arbitrary number. That was pretty well studied, and that it took that long before you could really start to coalesce around areas of your business model canvas and where the customer feedback was pulling. And yeah, Tara said this really well about the importance of data and any different scientific enterprise, how important it is in the more data. There is a point where you're doing too much interview and you're probably not doing enough analysis. And so 1,000 interviews on the same innovation or technology, yeah, you're probably not actually hearing what your customers are saying. And so there is a limit, but really getting to that point so that you can actually make decisions. It's interviews for decision making, not just data for the sake of data. Get out of the building is a I-Corps mantra that it's part of the experiential learning model. That the most important information you will know about your idea, your technology,
is whether your customer that you're talking to actually wants to use it. So really flipping a traditional lecture educational model where the expertise lives in sort of what the team is learning from the marketplace and from the sector. And that really only happens with these interviews with the customer discovery process that's part of the course. The last couple of things are really what we've seen connected to a lot of other programming we offer. Is that, you know, I-Corps really in the first stages of accessing capital, first stages of the commercialization journey is incredibly valuable, likely makes the companies, the startups more successful, but there's additional support needed. You know, most of these scientific teams don't know about investor term sheets or know anything about the due diligence process, haven't raised an equity round before. They need additional information if they're going to have a viable startup and business based off of the program that again needs additional support. So really connecting that bridge, both from a capital standpoint, but also from an educational and company development standpoint, are critical. And we were able to really start to provide additional programming that really supports those teams post I-Corps training. And we've used this particularly outside the United States in a lot of different ways. And you know, I think Ed, your questions, and Dr. Kittipong, your questions, we're really starting to get at that point that for each country, it's a little different. We've done this in Egypt, Canada, Ukraine, and most recently Bhutan. Where it is a different sector, often particularly in Bhutanese context. It was a different culture, mostly ag focused, very early stage. And we had to supply a lot of the mentors through a number of other different partners to be able to make that approach work. And the goal was often a really educational goal, where these researchers, these scientists, in some cases, these teams that had some product really we're learning about some really new concepts, and we're taking and immediately applying it to their core business or to their core research. So it looks a little bit different. The customer discovery process is different in each country. We've done this with different partners. And yeah, there are ways in which the teaching, the cultural context associated with this type of teaching can be applied. And I think you all started to already name, this can be applied to non-scientific activities as well. Tara runs a program that's really a behavior intervention focused program on pediatric obesity in the United States. And that is a very non-scientific program, but the process is still the same on identifying the need, identifying possible interventions, and then going through a process of stakeholder engagement, customer engagement to determine whether that particular intervention would go get the intended outcome or impact in a variety of different spheres and sectors. So that's really what we had for you. You've been great at asking questions throughout. We have, I think, an additional, 15 or so minutes, I believe, in time to take more questions. And Phil and Tara have already been active in the chat responding. So yeah, we can kind of pause for people to go off mute and ask a variety of questions as well. Yeah, no, that last question that was just asked about pivots or getting to 50 interviews and realizing this is not the right market, or maybe they need to make a pivot. The thing to think about with the I-Corps program and any program like it is at the end, it's not really the end, it's the beginning. And so we do see a lot of teams that struggle. They get to even like the 60 to, even the 90 mark, and they still haven't found product market fit. And they may not, right? And then you got to get them, you got to kind of help them along. But then there are those that get to that 50 mark, do that pivot, and then they really have to sort of start over. They can complete the I-Corps program, but they should keep going and keep doing those customer discovery interviews afterwards. And that's why we say the benefit of support and follow-on support, whether it's through coaching or another training program, is so important. Teams that are successful don't stop doing customer discovery just because the course ended. They keep going. And even we see that even in companies today, that innovation, in order to continue to stay relevant, has to always be checking in with the customers and doing that discovery work. Yeah, two comments about that. One is that the process, this lean launch process, is actually one that
companies use to sort of revitalize their innovation process and speed up their product development. And so the skill set that people learn, even if they aren't in a startup, is actually highly relevant. So it's rarely wasted, I guess you could say. The other thing, and Tara, maybe you could provide a little more detail on this, is the process of training instructors, which is quite structured in the national I-Corps program, and very rigorous in the way that it's done. Yeah, so to Phil's point, oftentimes the hubs will come forward and say, I want to nominate this person to get trained, and the NSF will look at their credentials, look at their experience. They want someone who has taught Lean Launchpad in some capacity, or who maybe went through I-Corps as a mentor or even as a PI, so they understand a little bit about it. So when they come into the training, it's not brand new. Once they're accepted in that training, they get assigned, we actually have one starting in 2 weeks. We assign it to a cohort. They come in just like everybody else. They come in early and they stay after, and they stay through the entire program. And we have a seasoned instructor who leads the training. So the teaching team that's hired to do the cohort, they focus on the cohort. We hire an additional faculty in training instructor. He or she works with upwards of 6 adjuncts and works with them throughout the training. So they serve as the adjuncts for that cohort. They're told on day 1, just observe. Day 2, they start to talk more. By day 3, they really start to engage with the teams. They go through the entire training program. They get an assessment done by that trainer, and they get feedback from the instructors, because we do break off into 3 classrooms. So you can't be all together all the time in order for this to work effectively. And so those instructors make recommendations. The outcome is, yes, they're ready. Let's get them in the rotation and they can start teaching. They're not quite ready. Let's have them adjunct a few more nationals, and then we'll see if they're ready. Sometimes the instructor goes through it and says, you know what? I can't think that fast. I can't be that concise. It's a cadence. I'm not good at that. I'll stick to being an adjunct, and I'm happy with that. And we keep a database of those nationally trained instructors, so that we ensure that those are the ones that serve as the lead and the core instructors going forward. I think we have a question from Dr. Chachanat. Dr. Chachanat, are you on the call? Yes. I just wanted to ask, why don't you allow mentors to have interest in the companies? What is the disadvantage of mentors joining the company? I mean, maybe as an investor, an angel, or something like that. That's welcomed after the program is over. It's not that it's not allowed. It's that if there's a sense or it's been stated, or there's a feeling that the mentor is going to drive this in a certain direction, that's a red flag for the National Science Foundation, and they don't want that to happen. But once the program is over, if someone has gone through it and they feel like this is a great business and they want to invest in it, that's okay. Yeah, and the reason for that is to allow the inquiry process, customer discovery, to be what drives where the company goes. And you know, if you had a really enlightened investor, they might do that, but they might not. They might have an idea in their mind. You know, I could use this technology, put it together with something else I'm doing, and they've got an idea, but that may not be the best use for the idea. Mark, maybe you want to take that question on the international experience. Yeah, great question in the chat. Yeah, so we have not done it quite as long in other markets, in other countries. The most comparable one would be Egypt, which started their I-Corps-like journey in 2016, and when they've done three different cohorts, different cycles, different timelines. So the experience is pretty similar. The outputs are similar. We looked at the results in terms of, again, interview process, how many teams were able to then continue and persist after the program, how many raised additional funding, and again, with a smaller number of teams, the ratios were about the same. So if it was the same scale, it'd be very comparable. The curriculum model was very comparable. Again, the structure was very comparable.
So what we did a little bit differently in those examples is we did more work on the ecosystem building. So in Egypt, for example, the early stage investor community, particularly when it comes to science and tech, was very nascent. So we did a lot of work to actually bridge that gap. We provided an investment training, a formal investment training program, pairing them with the Angel Capital Association of the United States. We brought those investors to do an investor training at the tail end of the I-Corps program, and combined those two events so that the teams would meet the investors and that the investors could work together on a much more regional level within the Middle East region to syndicate, to coordinate, and to all have the same type of approach to investing. So that was one where, you know, there was a lot more on the ecosystem development to really enable the environment to thrive. And sort of the other context and sort of why that has mattered in the past is like we wanted to be really sensitive on you know, what the team experience and that they're getting the content and the value and the relationship and the network associated with the program, but in a way that it makes the most sense. So again, Bhutan was probably the most different type of cultural experience of doing this type of customer discovery, and you know, a lot of things had to be tailored to that particular their metrics. You know, they have a gross national happiness metric, so that was one what they're looking for. So real satisfaction, real happiness with their development. Their science and tech formation was pretty new, and we had to do a lot more on the mentorship side of those teams. So provide many more mentors so that there was a lot more introduction to entrepreneurship. So entrepreneurship and innovation was just a really new concept. So we started with an earlier curriculum that really taught the basics of entrepreneurship education as it related to those teams. And then, you know, we extended that. So that was a 10 to 12 week curriculum to account for different modules that needed to be provided, and allowed for like longer time horizons for the interview process to get to the 100 customer interviews. And that sector was different. A lot of the companies were ag companies. And so we were really specific on a technology sector. I needed that expertise to then align, knowing that is where the vast majority of their economic development angles were. And so we were really particularly focused on ensuring that the instruction, the examples, and a lot of the support was tied to that region's context. Mark, let me add something to what you just said. Agriculture is also important in Thailand. And so for everyone on the call, I know we sometimes take inspiration from different ecosystems, but we also need to recognize that some of those ecosystems are heavily based maybe around IT. We also do a lot of work in IT, of course, but for those of us who are doing a lot of work in agriculture, it's a different type of innovation trajectory, and we should keep that in mind. So Mark, we may want to tap your idea there. Ajahn Chatanat, I see you've raised your hand again. Please ask a question. I'd like to know what is the advantage and disadvantage between having nodes and then having the hub. Why are you moving from nodes to hub? I think would it be better to start with the nodes or start with a hub or whatever? Thank you. Yes, the reason the National Science Foundation shifted from the node model to the hub model was when they did the nodes and they had like 27 to 30 universities, and then they did the sites, there were 99 additional universities. It became very challenging to manage all of that. By having the hub model, they're looking to have up to 15. Right now they have 5, and they're going to do another 4 to 5 under the current solicitation. They deal with 5 individuals, 5 PIs on that grant. They're not having to deal with 27 or up to 100. So it's really an operational model that the rationale behind it was for them to have this operational model that was much easier for the program directors at NSF to manage. So for example, the example I gave with the node with Michigan and Illinois and Purdue, that was a node. Now it's Michigan is in charge of
their hub, it's the Great Lakes hub, they have 7 universities in their geographical region that get their funding from Michigan, not from the NSF. And they work directly with the PI at Michigan and not with the NSF. So it's just a structural shift in order to grow it and make it manageable for the National Science Foundation. Now, we did help Canada launch a similar program in their country, which is very different in terms of its geographical densities than the United States. They don't have a hub model or a node model. They have providences, as you might know, and they have funding through their providences. So they're not able to build out that same ecosystem like the United States did. So they just do a pre-program several months before their program, before they launch their actual 7-week course that serves as a regional, like a regional program here in the United States. And so they're not going to look to have nodes or sites or hubs like the US, but to work within their provinces to support a national program. Tara, With let a me hub ask. model, sorry. Sorry. With a hub model, do you get conflict of interest? I mean, there's potential for conflict of interest. Well, so part of what they're managing for is trying to actually, the efficiency that Tara spoke to, but also to try and actually, I think the intention at any rate is to create a structure that enables an ecosystem to form across many universities that would, the idea is to actually have a geographic regional influence and a common set of resources that people across that region might use. I think there are other ways to think about organizing this. Tara described a couple. There are also, ways to think about this if there were discrete sectors that were really critical from an economic point of view. You could organize around that. But one of the things that differentiates the way this is being done from just like any other entrepreneurship training is that there's this national program that provides substantial amounts of funding. And sort of because of the NSF's position as the key funder of science, it's become a very prestigious program. And so there's a, they don't want to compromise that, but they do want to have a lot of opportunity available for people who have ideas to start to get engaged and start to learn the language and the process. And so, you could organize it in lots of different ways. Part of it does have to do with sort of managing the politics amongst the institutions and getting NSF a little bit further outside of that. We'll see how it works because the hubs are a new thing, but so far everybody's actually collaborating really well. And I think as long as there's funding, that's likely to continue. So Tara, I just want to make sure, because we use some terminology here and I want to make sure there's no confusion. So a node in your terminology is the center of several sites. Is that correct? Not necessarily. A site's like an individual university. A node is like a cluster of 3 to 4 geographically tight universities. Different structure in terms of the budget. They get a node gets a lot more money. They provide the teaching team to the national course. Great. And instead of having nodes and sites, you have a hub. The expectation is the existing sites and the existing nodes will reform into hubs across the country. And a hub is a bigger grouping. The reason I wanted to point that out, for those of you who've been involved with our Thailand ID network, our nodes are a site basically. So the node, the terminology being used here could be a group of 3 or 4 universities, whereas we've been using the term node to mean a single site. So just for those of you who've been involved with us in that program, I just want to avoid that confusion. And I would just say that we've done in other markets in particular, that has worked. So we've been very flexible
and we've seen it work in many varieties, geographic focused, sector focused, right, by individual institutions. That it really works. So there's multiple models that can work in that context. Great. For somebody who's in charge here today, first of all, let me ask Ajahn Chachanat, did you have another question? Oh. Okay, great. Should we be wrapping things up now? Because I know we have another panel with Kit, you're in charge, right? You tell us, not to Kit, what are we doing? Should we continue on or? Yes, and I have to ask any question from audience? No? Any last questions? We've had a lot of good questions. So if there's any more, this might be a good chance to get them in. Okay. Thank you very much, Mr. Phil, Tara, and Mark. And to let me know more about ICOR and what ICOR goal, what NSF do, what the venture affiliate and impact. And I think what we learn from you all today will be helpful for us in the near future. And have to say thank you and ขอบคุณครับ Yes, and okay, after this we will have 10 minutes break for going to the next session. Okay. เดี๋ยว Thank you, Kit. Yeah. I just said thank you, Kit. Thank you, อาจารย์เอ็ด Thank you for having us. Yeah, thank you, everyone. Thank you. Good night. Good morning. ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะมีพักสัก10 นาทีแล้วตอน10:43เราจะเจอกันอีกทีนะครับผม
สวัสดีครับขอนำทุกท่านกลับเข้าสู่การประชุมหารือCall for Thailand กลไกการพัฒนานักวิจัยสู่ผู้ประกอบการนวัตกรรมอีกครั้งนะครับเซสชั่นต่อไปครับจะเป็นเวทีเสวนาในหัวข้อกลไกการพัฒนานักวิจัยสู่ผู้ประกอบการนวัตกรรมครับผมแล้วก็ขอส่งไมค์ต่อให้กับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศักดิพลเจือศรีกุลนะครับผู้อำนวยการ IDE Center มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับดำเนินการเสวนาเซสชันนี้ด้วยขอบคุณครับครับก็สวัสดีนะครับ participant ผู้เข้าร่วมเสวนานะครับผู้เข้าร่วมฟังทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจากเมื่อเช้าที่เราได้คุยนะครับกลไกอันนึงจาก US นะครับจากอเมริกาที่มาพูดในเรื่องของ ICOR นะครับวันนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะชวนคุยนะครับในเรื่องของเราจะทำยังไงในการพัฒนาในส่วนของนักวิจัยนะครับให้สามารถที่จะไปสู่เราอาจจะเรียกว่าผู้ประกอบการนวัตกรรมสู่ commercialize หรือว่าสร้างเป็น company ได้ยังไงได้บ้างนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจริงๆนะครับจาก4ท่านนะครับที่มีส่วนผลักดันนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีบทบาทนะครับในการสร้างระบบนิเวศในการผลักดันนักวิจัยในการให้ทุนนะครับแล้วก็เป็นผู้ขับเคลื่อนด้วยนะครับก็มี4ท่านด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำนะครับซึ่งจริงๆบางท่านก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าผู้ที่เข้ามาฟังในวันนี้นะครับท่านแรกก็คือดร.กาญจนานะครับวณิชกรนะครับดร.กาญจนาวณิชกรนะครับแล้วก็ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสวช.อยู่นะครับท่านที่2นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ศิริชัยเสรีนะครับเป็นผู้อำนวยการบพข.นะครับผมแล้วก็ท่านที่3นะครับก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัครวิทย์นะครับการจนาโอภาสนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสวทช.นะครับขอประทานอภัยสวทช.นะครับแล้วก็เคยเป็นในส่วนของ CEO ในส่วนของ Food Innopolis ด้วยนะครับและท่านสุดท้ายก็คือดร.เพียงเพ็ญนะครับ
วงศ์นภาพันธ์นะครับก็ปัจจุบันท่านก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการนะครับ KXTMUTT นะครับผมแล้วผมเองนะครับศักดิพลนะครับก็วันนี้ขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับก็อย่างที่เราได้ฟังนะครับแล้วเราก็ทราบกันดีนะครับผมคิดว่าทั้งผู้เข้าร่วมฟังในวันนี้แล้วก็รวมไปถึงผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้เนี่ยก็คิดว่าเราเข้าใจนะครับบางท่านนะครับที่เข้ามาฟังในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนักวิจัยด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับที่จะทำยังไงให้เอางานวิจัยจากในห้องแลบเนี่ยไปสร้างเป็นคอมพานีได้นะครับเราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับในส่วนของเชิงระบบนิเวศที่ล้อมรอบเราอยู่ที่เป็นบรรยากาศที่เป็นโครงสร้างที่เป็นนโยบายที่เป็นกฎหมายนะครับตรงนั้นเนี่ยคือเราพยายามที่จะรบกวนช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของระบบนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของตัวงานวิจัยเองที่เราจะมาชวนคุยและท้ายที่สุดก็คือส่วนของนักวิจัยเองนะครับนักวิจัยถือว่าผมเชื่อว่านักวิจัยเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้เราจะ transform นักวิจัยได้ยังไงเราจะเปลี่ยนแปลง mindset ของนักวิจัยได้ยังไงเพราะว่าจากที่ฟังไอคอมเมื่อเช้านี้ก็เขาก็มุ่งมากๆเลยนะครับพูดถึงเรื่องนักวิจัยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสในวันนี้ก็ส่วนของนักวิจัยแต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะชวนคุยภาพรวมก่อนในเรื่องของระบบนิเวศในการพัฒนานักวิจัยที่จะก้าวเข้าไปสู่ในส่วนของที่เรียกได้ว่าสร้างนักวิจัยให้เป็นผู้ประกอบการแล้วก็สร้าง impact ให้กับเศรษฐกิจและสังคมนะครับอาจจะขอเริ่มจากทางรองศาสตราจารย์ดร.ศิริขออนุญาตเรียกอาจารย์ศิรินะครับผมแล้วก็ชวนคุยก่อนว่าจริงๆแล้วตอนนี้ระบบที่เกิดขึ้นนะครับเราก็เป็นภาครัฐก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้เล่นอาจารย์ก็เป็นนักวิจัยด้วยในอดีตที่ผ่านมาทำงานมาเยอะนะครับผมแล้วก็เห็นว่าระบบตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในแง่ของการเชื่อมโยงในแง่ของความหลากหลายหรือว่าแบบเรามีความหนาแน่นมีจำนวนเยอะมากพออย่างนะครับขอชวนคุยประเด็นนี้ก่อนเลยกันครับเชิญอาจารย์ศิริคิดว่าไงครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อให้ดูนะครับช่วงระยะปี2 ปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นถ้านักวิจัยเป็นนักบริหารที่ดีด้วยเนี่ยหลายคนจะพูดเลยว่าตอนนี้ระบบของประเทศค่อนข้างจะครบสมบูรณ์อันนี้คือนักวิจัยต้องเป็นผู้บริหารที่ดีด้วยนะแต่ถ้าเผื่อเป็นนักวิจัยที่เป็นนักวิจัยเฉยๆเนี่ยเราจะพบว่ามันยากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราจะหาความเชื่อมโยงของมันไม่ได้คนที่บริหารได้ดีเนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงทุกอย่างที่มีอยู่ในประเทศนี้แล้วเขาก็บอกเฮ้ย2 ปีเนี้ยมันครบแล้วนะอันนี้คือคุยกับตัวนักวิจัยแล้วก็ผู้ประกอบการด้วยนะแต่ว่าถ้าเผื่อธรรมดานี่จะบอกว่าโหมันแยกส่วนกันเป็นนู่นนี่จริงๆแล้วประเทศเนี่ยขาดแมเนเจอร์นะขาดแมเนเจอร์ทีนี้เมื่อกี้พอดีเราฟังเรื่องของไอคอลนะเราก็อาจจะบอกอุ๊ยเราอยากได้ของเขามีครบเนี่ยทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยเราควรจะดูก่อนว่าของเขากับของเราเนี่ยมันต่างกันยังไงเดี๋ยวขอแชร์สไลด์นิดหนึ่งครับจะได้ทำความเข้าใจกันได้นะคะมันอาจจะไม่ชัดนิดหนึ่งนะอย่างบพข.เนี่ยเราจะมาตอนแรกที่เราเข้ามาทำเราจะปิดไอ้ gap valley of death นะทีนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลา NSF เขาให้ทุนวิจัยเขาจะมีหลายอย่างนะตัวที่เป็นไอคอนเนี่ยจะอยู่ตอนก่อนลงปากเหวเนี่ยนะบพข.เนี่ยให้เมื่อลงเหวมาแล้วพูดง่ายๆก็คือว่าหลังจากไอคอเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาขอทุนบพข.จริงๆแล้วกลไกเนี่ยเราก็คาดว่าในมหาวิทยาลัยจะต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเรามีทั้งอบรมทั้งbusiness canvas สารพัดผู้ประกอบการ entrepreneurship เนี่ยอบรมมาเยอะมากเลยนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับของเขานั่นแหละนะเพียงแต่ว่ากลไกอะไรต่างๆที่จะทำไปสู่การปฏิบัติจริงไม่มีเรามีแต่การอบรมเนาะแต่ว่ายังไม่ถึงในเรื่องของการปฏิบัติ
ทีนี้ถามว่าก่อนที่เราจะไปอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าวัฒนธรรมของอเมริกากับไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันอเมริกาเนี่ยมีอะไร Bayh-Dole Act มาตั้งนานแล้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนักวิจัยของในมหาวิทยาลัยของสหรัฐเนี่ยทำความร่วมมือกับภาคเอกชนมาแล้วอย่างน้อยมินิมัมสุดก็คือ30 ปีก่อนที่เขาจะมีโปรแกรม ICOR นะเพราะฉะนั้นเขาทำความร่วมมือกับภาคเอกชนมาแล้วเขาเข้าใจในเรื่องของกระบวนการที่เอางานวิจัยออกไปสู่commercial เขาขาดอยู่อย่างเดียวก็คือที่สำคัญเลยคือ network กับfunding จะไปหาจากไหนนะเพราะฉะนั้นโจทย์ของ ICOR ของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะเราจะเห็นเลยว่าของเขาเนี่ยพอจะอันนี้เขาจะหา venture cap อะไรตั้งแต่แรกเลยนะแต่ของไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันแบบนั้นเพราะว่าของเขาเนี่ยภาคเอกชนหรือว่าพวก venture cap เนี่ยจะมารับงานวิจัยตั้งแต่จุดนี้ไปตั้งแต่ในเรื่องของจาก ICOR เนี่ยไปเลยคือก่อนลงปากเหวมารับไปเลยนี่คือ culture ของอเมริกา culture ไทยเนี่ยไม่เราเนี่ยมาเอกชนเราเนี่ยมารออยู่ตรงอะไรเหวอีกข้างหนึ่งมันเหมือนกับว่าพาร์ทเนี่ยของเราไม่มีของเขาเนี่ยภาคเอกชนมาเอื้อมมาเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่บพข.ทำเราทำในส่วนนี้แล้วเราก็พยายามพัฒนาไอ้กลไกของการที่เป็นมี accelerator ในช่วงนี้แต่ว่าก่อนที่จะมาเข้าสู่ไอ้ Valley of Death อันเนี้ยเราเคยคิดว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถบริหารจัดการในส่วนนี้ได้แต่การที่เราพิจารณาโครงการวิจัยเนี่ยเราพบเลยว่ามันขาดตรงนี้ไปนะคือถ้าเปิดทำให้ดีที่สุดเนี่ยเราขอยกตัวอย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนที่มารับDeep Tech Platform ขึ้นมาเนี่ยหน่วยงานที่มารับ Deep Tech Platform เนี่ยอธิการบดีสั่งเลยบอกว่าคุณมีหน้าที่ที่จะต้อง formulate โครงการก็ตามกระบวนการของ ICOR เนี่ยเพื่อที่จะมาขอทุนบพข.เขาจะทำแบบนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็กระบวนการขั้นนี้ก็คือใช้จากตัวเทคโนโลยีที่มีจุฬาลงกรณ์มีอยู่จริงนะที่จะมา develop นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดว่าในอนาคตเราก็จะเห็นโครงการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะทีนี้จริงๆแล้วในส่วนนี้อยากให้มีการพัฒนาเพราะว่าแม้กระทั่งในเรื่องของ Deep Science and Tech ซึ่งเรามาทำในส่วนที่เป็น Accelerator แล้วเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยทางสกสวบอกไม่ใช่หน้าที่ของ PNU ที่จะมาทำเราหน้าที่ grant โครงการเพราะฉะนั้นไอ้ตัวแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยจะถูก move ไปอยู่กับสำนักปลัดเพราะฉะนั้นขณะที่ทำไอ้ accelerator เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเราเราจะไปพัฒนาไอ้ ICOR เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกแล้ว request จากนักวิจัยนะอันนี้ต้องบอกว่านักวิจัยในประเทศเนี่ยขอให้เราช่วยพัฒนาโครงการให้เขาเลยคือให้เรามาทำหน้าที่ซึ่งมหาวิทยาลัยจะต้องทำก็คือทำหน้าที่ networking หาผู้ประกอบการหาทุกอย่างให้นะซึ่งจริงๆแล้วในระบบที่อื่นเนี่ยมหาวิทยาลัยจะเป็นคนทำส่วนนี้กับใน ecosystem ที่เราดูแล้วว่ามันขาดไปคือเวลาที่เราพัฒนาเนี่ยเราไปดูแต่ ecosystem ทางด้าน supply side ก็คือนักวิจัยinfrastructure อะไรต่างแต่อีกอันหนึ่งซึ่งเราไม่เหมือนอเมริกาเนี่ยก็คือในส่วนนี้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนเขาและไม่เหมือนที่ใดในโลกคือเรามีผู้ประกอบการเราเนี่ยมีความสามารถซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะต้นๆของโลกเลยคือในการสเกาต์หาเทคโนโลยีทั่วโลกเพื่อที่จะซื้อมาอันนี้เขาบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยเก่งอันดับหนึ่งในการสเกาต์เทคโนโลยีจากต่างประเทศแล้วซื้อมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยถามว่าเราไม่ได้คล้ายๆกับว่าไม่ได้ส่งเสริมความสามารถของทางด้านผู้ประกอบการให้สามารถลงมาเอางานวิจัยจากตรงนี้ได้เลยเราก็จะต้องซื้อเทคโนโลยีเขาต่อไป
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำ ecosystem เนี่ยมันอาจจะต้องดึงผู้ประกอบการเข้ามาเป็นองค์ประกอบหนึ่งก็ฝากไว้ครับครับขอบคุณครับทางอาจารย์สิรินะครับก็พูดถึงในเรื่องของในแง่ของฟันที่สเตทในการให้ทุนเราให้หลังจากลงมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่เราฟังคุยกันในส่วนของไอคอก็คนที่เข้ามาไอคอก็จะได้ทุนมาระดับหนึ่งแล้วก็มีการแมทชิ่งกับตัวผู้ประกอบการที่เป็น entrepreneur ทีมมาแล้วนะครับก็จริงๆตัวนี้ก็คือระบบที่แตกต่างที่เมื่อกี้raise กันขึ้นมาเดี๋ยวขออนุญาตถามทางดร.คารวิทย์เลยก็ได้นะครับผมว่าจากการที่เคยทำในส่วนของ Food Innopolis Run Accelerator ตัวเองด้วยนะครับตอนนี้ก็เห็นเป็นทั้งนักวิจัยด้วยมองยังไงครับในแง่ของระบบนิเวศในการพัฒนานักวิจัยขอบคุณครับอาจารย์เติ้งสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับได้ยินนะครับขออนุญาตแชร์สไลด์พอดีจะต่อจากที่ท่านอาจารย์ชรีพูดอาจารย์เติ้งคงจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราทำกันเรื่องของตัว ecosystem กับ MIT REAP team เนาะว่าเวลาเราพูดถึงinnovation ecosystem stakeholder model ที่ MIT พยายามจะขยายไปในที่ต่างๆในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นในไทยในเอเชียในญี่ปุ่นในลาตินอเมริกาเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบ5องค์ประกอบหลักนะครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์สิริว่าหลายอย่างเนี่ยประเทศไทยก็เริ่มมันดูเหมือนเราจะมีครบไม่ว่าจะเป็นตัวrisk capital เองใช่ไหมครับ corporate เองก็ลงมาทำตอนนี้ government ก็ทำโครงการมหาวิทยาลัยเองก็พยายามทำโน่นทำนี่มี incubator มี science park มี mega space มี stakeholder ก็คือตัวentrepreneurs เองแต่ทำไมกฎหมายก็มีแล้ว Bedo Act ก็ออกมาแล้ว Sandbox ก็ให้หลายอย่างแล้วผมคิดว่ามันเป็นที่ intensity แต่ละองค์ประกอบกับ coherenceความร่วมมือกันแล้วก็การมองภาพเดียวกันว่าการที่จะพุชออกไปให้มันได้เนี่ยมันไม่ได้ทำตรงใดตรงหนึ่งที่เดียวนะครับผมคิดว่ามันจะต้องมีความเป็นแพลตฟอร์มที่ integrate หลายอย่างเข้ามาด้วยกันและพยายามที่จะทำให้เกิด ease of doing ไอ้ตัวstartup หรือว่า deep tech startup หรือ entrepreneur real development program ขึ้นมาได้แทนที่ผู้ประกอบการจะต้อง hop จากโปรแกรมหนึ่งไปโปรแกรมหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แน่นอนมันเหมือนเราย้ายกระถางต้นไม้ครับreplant ทีหนึ่งรากกว่ารากจะขึ้นใหม่มันก็ชะงักงันใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าถ้าเรามีระบบการดูแลที่ดีอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งตอนที่เราทำFood Innopolis ตอนอยู่สวทน.แล้วก็ออกไปอยู่สวทช.เนี่ยคือเราพยายามให้มันจบในแพลตฟอร์มเดียวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็เอา stakeholders ที่เกี่ยวข้องเนี่ยcollaborate เข้ามาแล้วก็พยายามดูว่าใครมีอะไรอยู่ตรงไหนมากกว่าจะ reinvent the wheels เพราะผมเชื่อว่าประเทศไทยมีเยอะพอถ้าเราเอา resources มารวมกันแล้วก็ทำงานด้วยแพลตฟอร์มเดียวกันไปจากตรงกลางเพราะฉะนั้นก็ดีใจที่อาจารย์สิริบอกว่าก็จะมีแพลตฟอร์มในวปข.อย่างที่มาทำตัว Deep Tech Accelerator เนี่ยก็น่าจะช่วยผลักดันได้ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายก็ต้องไปวัดอีกว่าแล้วพร้อมจริงไหมตัว entrepreneur พร้อมจริงไหมนักวิจัยมี mindsetแล้วก็พร้อมที่จะ work hard จริงไหมเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเอาเข้าจริงเขาก็อาจจะไม่ได้มีทุกคนที่จะพร้อมที่จะเป็นตัว university support ได้ 100% จริงหรือเปล่าถ้านักวิจัยอยากจะออกมา full time สัก3 ปีเป็น CTO หรืออย่างที่ตามโปรแกรมไอคอเมื่อกี้เราว่าเป็นอะไรนะฮะเป็น leader เป็น technology leader เป็น entrepreneur leader เนี่ยให้เขาเป็นได้ไหม government supportในเรื่องของ procurement ได้ไหมอันนี้ต้องฝากดร.กาญจนาถูกไหมครับผมว่า business corporate เนี่ยเขาเล่นแน่ๆตอนนี้ทุกคนลงมาทำ venture capital ของ CVC แต่ว่าเขาก็มองหาของดีอันนั้นของไทยมีของดีแต่มันอาจจะยังไม่ได้เจรไนเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นบทบาทของมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานภาครัฐต้องทำงานด้วยกันอันนี้ก็เบื้องต้นฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนว่าจริงๆมันมีต้นทุนอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเห็นด้วยกับอาจารย์สิริมากๆว่าที่ IDE ทำเอาไว้เนี่ยมีเยอะที่สวทน.ทำไว้เดิมเนี่ยมีเยอะถ้าเรากลับมาดูเนี่ยเราก็คิดว่าบางแพลตฟอร์มมันเอากลับมาต่อยอดแล้วก็ขยายผลต่อไปได้ครับครับขอบคุณครับอาจารย์โอครับก็จริงเมื่อกี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราเจอในส่วนของโปรเจกต์หรือว่าเทคโนโลยีของประเทศไทยมากพอหรือยังหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นนะครับบริษัทในมหาลัยนะครับในหอการไทยเองเลยอะไรเงี้ยเจอเจ้าสัวคุยกันเขาบอกว่าเขาตั้งยูนิตเลยนะฮะยูนิตในการหาเทคโนโลยีทีนี้เนี่ย
ประเด็นก็คือยูนิตในการหาเทคโนโลยีเสร็จบ้านเรามีสถานที่ในการหาเทคโนโลยีในแต่ละสถาบันวิจัยหรือเปล่านั่นก็อาจจะเป็น missing link อันหนึ่งที่แบบเขาหาเราไม่เจอหรือว่าเราไม่มีให้เขาหานะครับผมคิดว่าบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่เนี่ยเขาไม่มีเวลามา explore หรือว่ามา R&D เยอะเขาต้องรีบทำถ้าสมมติที่ไหนมีเขาอาจจะซื้ออย่างที่อาจารย์ศิริว่าจริงๆนะครับว่าแบบประเทศไทยเราเก่งมากในเรื่องของการหาเทคโนโลยีนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปที่ฝั่งในส่วนของนโยบายนะครับมองระบบยังไงเอาเป็นภาพรวมก่อนก็ได้ครับเชิญอาจารย์ปูก่อนครับพี่ปูครับดร.ปูครับจริงๆอาจารย์ศิริกับอาจารย์อัครวิทย์ได้เปิดเซตซีนไว้ดีมากเลยนะคะว่าเราก็อยู่ในช่วงของการที่จะสร้างความเข้มแข็งนะคะให้กับระบบนิเวศนวัตกรรมของบ้านเราแล้วก็ในช่วงหลังจากที่ปฏิรูปเนี่ย 2-3 ปีเนี่ยก็มีมาตรการใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะอยากจะให้คิดว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะเหมือนทดลองด้วยนะคะอะไรที่มันก็ต้องมาปรับเรามี lesson learn จากต่างประเทศเยอะมากเลยนะคะแต่ context culture วัฒนธรรมของบ้านเราไม่เหมือนกันนะคะฝั่งที่รอช้อนจากอีกฝั่งหนึ่งของปากเหวก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะก็ยังไม่ค่อยกล้าลงมาใกล้ๆเท่าไหร่นะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ศิริพูดถูกเลยคืออเมริกาเขามีประสบการณ์ก่อนที่เขาจะมาคิด I-Core โปรแกรมเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยมันถูกทดลองมาแล้วนะคะอยากจะให้พวกเรามองว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการที่จะสร้างอีโคซิสเต็มของเราให้มันเหมาะกับคอนเท็กซ์ของเรานะคะในระดับนโยบายเนี่ยคิดว่าชัดเจนมากนะคะที่จะต้องเติมต้องพยายามเข้าใจนะคะแล้วก็เติมปิดแกปนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครมีไอเดียดีๆอะไรนะเราก็ลองผิดลองถูกแต่เราต้อง learn fast fail fast นะคะฉะนั้นคิดว่าตอนนี้ก็อาจารย์ศิริเองก็เล่าให้ฟังนะคะว่าบพค.จริงๆต้องมาช้อนในช่วงที่จะใกล้ๆจะตอนอยู่ที่อยู่ใน Valley of Death แล้วนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ย expect ว่ามหาวิทยาลัยจะต้องช่วยเตรียมการใช่ไหมคะซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ได้ยินโปรแกรมแบบนี้มาเยอะนะคะว่ามหาลัยก็มีaccelerator ต่างๆก็อาจจะต้องมาช่วยกันดูนะคะว่าอะไรมันทำให้เรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือเรามีฟีดเดอร์เข้ามาน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะ reflect คือจากที่ฟังเมื่อเช้านี้ทาง I-Core โปรแกรมเนี่ยเขาชัดมากนะคะว่าในทีมเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย3คนใช่ไหมคะที่เป็น technical lead อันนี้ชัดแต่เรามีละถ้ามุมจากมุมนักวิจัยเนี่ยก็คือคนที่มี core tech ตรงนั้นนะคะแล้วก็ต้องมี entrepreneurial lead ใช่ไหมคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นอาจารย์เป็นนักศึกษาทีมวิจัยก็ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพูดบ่อยมากคีย์เวิร์ดก็คือจะต้อง deep commitment เขาใช้คำนี้มากเลยนะคะจะต้อง commit นะคะว่าคุณอยากที่จะ explore ว่าไอ้เทคโนโลยีที่คุณมีงานวิจัยที่คุณมีเนี่ยมันมี commercial opportunity อย่างไรใช่ไหมคะต้องไป explore ในอีก landscape หนึ่งที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคยแต่คุณสนใจคุณเข้าใจเทคโนโลยีแต่มี mindset ที่อยากที่จะออกไปดูว่าเรามีโอกาสที่จะ commercial หรือว่าใช้ประโยชน์นะคะ utilization and commercialization เนี่ยนะคะอันเนี้ยก็ต้องถามนะคะว่าในทีมเรามีคนแบบนี้ไหมนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว mentor นะคะ mentor เนี่ยก็ต้องมี experience เขาใช้ว่าเป็น experience entrepreneur ใช่ไหมคะที่อาจจะต้องมีประสบการณ์ที่เคยช่วย transform เอาตัวเทคโนโลยีเนี่ยจาก academic lab เนี่ยออกไปสู่commercial แล้วเขาก็เน้นเรื่อง third party ด้วยนะช่วงหลังๆที่อาจารย์ชัชนาทถามคำถามนี่คิดว่าดีมากเลยคือจะต้องระวังเรื่อง mentor เนี่ยก็ไม่หลีดแนวคิดจนเกินไปด้วยใช่ไหมคะบางทีก็ไม่ควรจะเอาเขาบอกว่าใช้ในคุณทาร่าบอกว่าเป็น third party ก็คือต้องแบบมั่นใจว่ามันถูก develop ขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วถึงจะเอา VC หรือว่า investor เข้ามาเป็น third party ที่ไม่เกี่ยวนะคะแล้วคนนี้จะต้องช่วยลิงก์กลุ่มนี้เข้าไปที่ business environment business ecosystem นะคะอันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่เขาชัดมากในการออกแบบโปรแกรมอย่างน้อยต้องมี3คนนี้ในทีมนะคะแล้วก็ไอ้100 interviews ใช่ไหมคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็น scientific process มากเลยว่ามันก็จะผ่านกระบวนการนะคะว่าโอกาสของเราอยู่ตรงไหนอันนี้ก็น่าสนใจว่า
เราที่เราทำมาเนี่ยในหลักการเราเข้าใจละแต่ว่าในเชิงของการปฏิบัติแอคชั่นเนี่ยเราจะอัดแอปตรงนี้เข้ามาไหมเราจะต้องปรับยังไงหรือจริงๆทำแบบอันนี้ก็อยากฟังจากทางผู้เข้าร่วมด้วยนะคะมีหลายมหาวิทยาลัยเข้ามาร่วมเลยนะคะว่าจริงๆ culture ของเราเนี่ยมันแตกต่างกับที่อื่นยังไงใช่ไหมคะเราค่อนข้างจะไม่ค่อยเทคความเสี่ยงเท่าไหร่ด้วยนะทั้งฝั่งนักวิจัยเองทั้งฝั่งของ investor เองเนี่ยนะคะแต่เรารู้ว่า innovation มัน risky อะนะคะในระดับนโยบายเราต้องการอะไรอีกนะคะนี้ก็อยากฟังนะคะแต่ก็อยากจะให้กำลังใจนิดนึงว่าช่วงเนี้ยถ้าฟังดูอาจจะดูเป็นคนแก่แต่ว่าecosystem มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะคะแต่อยากจะให้พวกเราอย่างที่อาจารย์ศิริบอกต้องเป็นนักบริหารด้วยนะคะแล้วก็อยากจะฝากเรื่องของแนวคิดอันนี้ค่ะที่ว่าได้กลับไปรีวิสิตในทีมเราซิว่าเราอย่างน้อยเรามีครบ3 element นี้ไหมนะคะก็รอบแรกขอเท่านี้ก่อนค่ะคุณค่ะครับก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคำถามต่อเนื่องไปหาทางดร.เพียงเพนเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดร.เพียงเพนก็พัฒนาทีมขึ้นมาเป็นอินคิวเบเตอร์หนึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่ KX Exchange เนาะว่าเราพัฒนาทีมขึ้นมาอะไรที่เป็น missing link ในระบบครับที่มองเห็นแล้วก็มันน่าจะเติมเต็มเพราะว่าเราเป็นหน่วยที่ incubate accelerate ใช่ไหมครับค่ะก็จากประสบการณ์ที่ทำงานร่วมกับทีมที่มาสมัครเข้า Accelerator เนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะมี screening process เหมือนกันแล้วเราก็ถามอยู่3 คำถามเองว่า problem ที่จะ solve เนี่ยคืออะไรแล้ว problem นี้มันเป็น problem ของใครเหมือนที่อาจารย์เอ็ดพูดตลอดเวลาว่า value for whom นะคะแล้วใน solution ที่เขาจะ provide เนี่ยมันมี competitive landscape ยังไงคือมันมีใครprovide solution อันนี้อยู่แล้วบ้างแล้วของเราเนี่ยโดดเด่นกว่าเขายังไงนะคะอันนั้นก็จะเป็นหลักๆเลยที่เราจะดูซึ่งหลายครั้งเราก็พบว่าไม่มีproblem market fit ก็คือพยายามจะเสนอ solution อะไรบางอย่างที่มันมองไม่ออกว่ามันเป็น problem อะไรเป็น problem ของใครนะคะทีนี้ก็แน่นอนในกระบวนการของเราก็พยายาม refineให้ทีมนักวิจัยเนี่ยตอบ at least 3 คำถามนี้ให้ได้ชัดๆก่อนแต่ว่าสำหรับงานวิจัยที่เป็น deep tech นะคะบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะตอบไม่ได้แล้วมันก็อาจจะมีความ risky มีความเสี่ยงแล้วก็อาจจะต้อง educate ผู้ใช้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเขามีคนจำเป็นต้องใช้เนี่ยฉะนั้นกระบวนการแบบ ICOR ซึ่งคุณฟิลก็เน้นหลายรอบว่ามันเป็นcustomer discovery process เป็นกระบวนการที่ทำให้เราค้นพบแล้วก็เข้าใจ customer แล้วก็เอา3 คนนั้นมานั่งอยู่ที่เดียวกันเป็นเวลา7 วีคใช่ไหมคะ entrepreneurial lead technical lead แล้วก็ industry mentor แล้วก็ได้รับการบ้านว่าจะต้องออกไป interview customer เนี่ยเมื่อกี้ฟิลตอบในแชทบอกว่า at least อย่างน้อยวีคละ10 to 20 teams เพื่อให้ได้ส่งกันบ้านครบ100 ทีมเมื่อจบโปรแกรมนะคะซึ่งไอกระบวนการตรงนี้ตุ๊กคิดว่ามันจะต้องมาใช้ใน individual project นะคะแม้ว่าเราจะมี ecosystem มีอย่างที่อาจารย์โอพูดถึง MIT Brief มันก็จะเน้นไปที่ stakeholder model ในการที่จะต้องมีภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษามี access to funding มาคือเราหลายครั้งเราไปมุ่งเน้นภาพใหญ่มากๆเลยที่ประเทศจะต้อง fill ecosystem ตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าพอเราหันมาดู individual idea หรือ project เนี่ยค่ะมันมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่จะทำให้นักวิจัยเนี่ยสามารถ communicate ไอเดียเขาอย่างชัดเจน communicate กับ lay person ไม่ใช้ภาษาที่มัน technical เกินไปแล้วก็กระบวนการที่ลงไปทำ customer discovery เนี่ยค่ะจะช่วย refine นักวิจัยทีละนิดทีละหน่อยจนกระทั่งเขาอาจจะไปค้นพบอีกคำถามที่จันเติ้งถามว่าต้อง pivot แล้วอาจจะต้องแบบเฮ้ยเปลี่ยนแปลงเลยต้องทำยังไงตุ๊กคิดว่ามันก็คือ learning process ที่จะทำให้นักวิจัยเข้าใจว่าในการเริ่มต้นโจทย์วิจัยรอบถัดไปเนี่ยเขาจะมั่นใจขึ้นเพราะว่าเขาได้ไปคุยกับ customer แล้วนะคะแล้วก็จะมีในแง่ของกระบวนการเหล่านี้เนี่ย
คือนักวิจัยก็จะเป็นโอกาสที่ได้ exposure กับคนที่ไม่ได้อยู่ใน lab นะคะโดยที่ NSF เนี่ยคือ Venture Well เขาทำมาพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วค่อยมาทำ iCore เพื่อ NSF funding เนี่ยเมื่อประมาณ 2011 มั้งคะก็คือ10 กว่าปีที่ผ่านมาอันนี้ NSF ก็มี history ในการ funding ทั้ง basic research ทั้งอะไรต่ออะไรอะมายาวนานคำถาม challenge ของเขาก็คือทำยังไงให้ผลงานวิจัยที่เขาฟันไปแล้วเนี่ยมัน commercialize ได้สำเร็จฟิลมีโค้ดขึ้นมาว่า is there any quick way ที่จะช่วย translate funded research เนี่ยไปสู่ new product service ใช่ไหมคะซึ่ง Venture Well ก็เลยมา plug in ว่าก็นี่ไงมี methodology ในการมาทำงานร่วมกัน7 วีค 10 วีคเนี่ยเพื่อที่จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า pathway to commercialization นะมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีอาจารย์เอ็ดพูดถึงในแชทว่ามันไม่จำเป็นนะว่า iCore methodology เนี่ยมันจะต้องไปเซิร์ฟการทำ startup เสมอไปทันทีที่เราเข้าใจ customer เข้าใจ user เนี่ยมันอาจจะไป pathway ของการทำ licensing ก็ได้ซึ่งคนที่ involve ในกระบวนการเหล่านี้ค่ะก็คือจะต้องเป็น intermediary body ที่อยู่กับมหาวิทยาลัยที่จะสนับสนุนนักวิจัยซึ่งให้เขา busy ใน lab ให้เขา busy ในเชิง technical ในการ solve problem แต่จะต้องมีทีมตัวกลางๆไม่ว่าจะเป็น TTO ไม่ว่าจะเป็น incubator ไม่ว่าจะเป็น accelerator เป็น science park ที่จะมาช่วยรันโปรแกรมแบบนี้แล้วก็เอาคนที่อยู่นอกห้อง lab external party industry expert เนี่ยเข้ามาอยู่ใน landscape ของการผลักดันตรงนี้นะคะแล้วก็ตุกเชื่อว่ามันจะมี follow on effect ในการสร้างmentor network ในการสร้างinstructor network entrepreneurial educator network แล้วก็ในการที่นักวิจัยเนี่ยเมื่อมาอยู่ในห้องเดียวโคฮอร์ตเดียวกันแล้วทีมอื่นมี progress ในการไปเก็บ customer need มาแล้วตัวเองยังทำการบ้านไม่พอเนี่ยมันก็จะเกิด side effect ให้ทุกคนต้องมุ่งเพื่อที่จะไม่ต้อง drop off จากโปรแกรมนี้ไปลูกก็คิดว่ามันเป็นโปรแกรมที่น่าทดลองมากต้องถามเดี๋ยวต้องถามว่าจริงๆโปรแกรมที่เราพยายามสร้างผมเชื่อว่าผมเห็นทุกๆมหาลัยรันโปรแกรมในเรื่องของการประกอบการในเรื่องของ business model canvas หรือว่าทุกๆครั้งที่มีการเทรนนิ่งเราก็มีการเทรนนิ่งอะไรคือที่เป็น missing link สำหรับการพัฒนา researcher เราก็มีสเต็ปเราก็มีอุทยานวิทยาศาสตร์เราก็มีตัวกลางที่จะสื่อสารกับทางภาคเอกชนผมคิดว่าตัวบอดี้ที่เรามีเกือบทุกๆอย่างคือเรียกได้ว่าทางที่อเมริกาหรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับผู้บริหารไปประเทศไหนหรือว่าเห็นอะไรเราก็พยายามกลับมาแล้วก็มาเซตอัพตัวบอดี้นี้นะครับเราโยนเงินลงไปให้นะครับคำถามก็คือว่าแล้วอะไรล่ะที่ขาดจะขอถามทางอาจารย์ศิริก่อนก็ได้นะครับแล้วก็คือผมคิดว่าเราทำมาเยอะแล้วอะไรที่ขาดเราให้ผิดจังหวะหรือเปล่าเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์ศิริบอกว่าเราไปให้ตอนปลายทางหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้ให้ก่อนหรือว่าจริงๆเราขาดอะไรกระบวนการที่เราขาดนะครับรวมไปถึง participate ที่อยู่ในห้องนี้สามารถพิมพ์มาได้นะครับผมขอถามอาจารย์ศิริก่อนครับเชิญครับอะไรที่เราขาดค่ะทีนี้ถามว่าอะไรที่เราขาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อมองเข้าไปเนี่ยส่วนหนึ่งที่มันไม่อันนี้ขาดหมายถึงว่าที่เคยทำมาแล้วทำไมมันไม่เวิร์กใช่ไหมใช่ครับเราขาดอะไรสเกลตัวเทคโนโลยีจริงๆที่จะเอาเข้ามาเข้าในกระบวนการคือเราเปิดโอเพนมากใครก็ได้เอาอะไรเข้ามาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเทคโนโลยีในมหาวิทยาลัยที่จะต้องถูกคัดเพื่อที่จะเอามากลุ่มเนี่ยเราไม่ได้มีกระบวนการอันนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเวิร์กช็อปอะไรต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆอาจารย์มาลองดูหรืออะไรอย่างนี้นะมันไม่ได้เป็นว่าเฮ้ยอันนี้ศักยภาพมีจริงๆไม่ได้ถูกคัดเข้ามาเพื่อที่จะมาทำซีเรียสจริงจังเพราะฉะนั้นพอไม่ได้ทำซีเรียสจริงจังอย่างที่เขาบอกว่าอย่างอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องมีคอมมิตเมนต์อันนี้ต้องหาคนที่มีคอมมิตเมนต์เทคโนโลยีที่มันมีpotential จริงๆ
อันนี้ในที่เราบอกว่าเราทำ Deep Tech เราถึงบอกว่าอยู่ต้องมีมหาวิทยาลัยต้องมีกระบวนการในการที่จะไปสเกาต์เทคโนโลยีเหล่านี้มาคือณตอนนี้มันจะยากนะเราก็ไม่ได้เบมมหาวิทยาลัยเพราะว่าอะไรเพราะว่านักวิจัยก็ไม่ให้เหมือนกันนักวิจัยก็ไม่ให้เหมือนกันคือเทคโนโลยีที่มี potential อ่ะอาจารย์ก็บอกว่าฉันก็ไม่อยากทำแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าในการแกรนทุนเนี่ยถ้าเผื่ออาจารย์ไม่เอาเทคโนโลยีนี้ออกมาใช้เนี่ยก็จะถูกยึดคืนกลับนะด้วยความอยากส่งเสริมการใช้งานเนี่ยเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องเปลี่ยนระบบการกระบวนการอันนี้แล้วก็รวมทั้งตัวนักวิจัยเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อรับทุนวิจัยไปเนี่ยเขาต้องการให้เห็นงานนั้นออกมาใช้ไม่ใช่เอาไปเก็บเป็นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คิดว่าสำคัญค่ะครับผมไม่เคยรันจากเคสจริงแล้วได้แต่อบรมซึ่งไม่ใช่เป็นเคสซีเรียสจริงจังผมย้อนถามทางดร.เพียงเพนในฐานะที่แบบอาจจะสัมผัสในส่วนของผู้ประกอบการมาด้วยผมเชื่อว่านักวิจัยจากทางมหาลัยก็คงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าคอมมิตเมนต์เขาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ชวนคุยในเรื่องของนักวิจัยนะครับขอย้อนกลับไปที่อาจารย์เติ้งบอกว่าเราเหมือนมีเทรนนิ่งหมดทุกอย่างแล้วทำอะไรกันมาเยอะแล้วทำไมมันไม่ success เท่าที่สัมผัสนะคะคือทุกคนจะยังไม่ get out of the building นะคะยังดูmarket size จาก secondary research ยังทำ business model canvas บนโต๊ะทำงานนะคะแต่ว่าโปรแกรมแบบ iCore มันจะบังคับให้ตัว entrepreneurial lead หรือ technical lead เนี่ยมี personal engagement กับ customer คือออกไป interview แล้วก็ hear insight something ที่มัน first hand มากซึ่งมันจะมาเสริมได้อย่างดีกับความรู้จากการเทรนนิ่งในห้องที่เราทำกันมาพอสมควรแล้วแต่ว่าหรือเราเทรนกันเยอะไปจนกระทั่งเรารู้สึกว่าการ get out of the building และการคุยกับ customer มันไม่จำเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็น side effect ที่เราก็ไม่อยากเห็นเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าการออกไปคุยเนี่ยค่ะอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นมันจะได้ลองพูด layman language หรือไปถามจริงๆว่า challenge ของคนกลุ่มนี้ที่เป็น potential customer คือใครโดยที่เราห้ามใจก่อนว่าเรายังไม่พูดถึงตัวเทคโนโลยีของเราแล้วเราจะไม่ไปถามเขาว่าฉันมีสิ่งนี้คุณจะใช้ไหมพอมันเป็น yes and no question ปั๊บเนี่ยคนไทยก็ใจดีก็ตอบง่ายว่า yes ฉันจะใช้ซึ่งมันไม่ได้พาทีมให้เข้าใจจริงๆว่าเป็นสิ่งที่เขาทำมันเป็นที่ต้องการหรือเปล่าทีนี้ตุ๊กเข้าใจว่าใน methodology เนี้ยมันจะมี training คล้ายๆ design thinking ที่เราเหมือนชวนคุยสร้าง relationship กับคนที่เราคุยแล้วให้เขาค่อยๆคลายความ challenge หรือความลับหรือปัญหาอะไรออกมาเนี่ยค่ะคิดว่ามันเป็น process ที่จะ transform researcher เลยนะคะรวมทั้งทีมแล้วก็ instructor ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยค่ะที่จะจำเป็นที่อาจจะต้องถอยหลังกลับมานิดนึงจากความรู้ที่เรามีเยอะแยะจาก business school จาก business model canvas นะคะถ้าจะทำเครื่องอะไรสักอย่างให้เกษตรกรใช้เนี่ยแล้วเราไม่ถามเกษตรกรเลยเนี่ยมันยากมากเลยที่สมมุติเราให้ทุนไปแล้วเขาพัฒนาแล้วถึงจุดหนึ่งเพิ่งมาไฟล์เอาหลังจากผ่านไปแล้ว3 ปี 5 ปีหรือใส่เงินวิจัยลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามัน commercially ไม่ success เนี่ยค่ะทุกคิดว่ามัน worth ที่จะถอยหลังกลับมาทำไอ้7 week program เนี่ยไปเสริมกับสิ่งอื่นๆที่เราเคยทำไปแล้วครับผมคิดว่าตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆโปรแกรมของคอมมิตเมนต์นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของนักวิจัยจริงๆว่าจะ commercialize จริงๆ นะครับทีนี้เนี่ยอันนึงที่ผมไม่แน่ใจนี่อาจจะประสบการณ์ของผมว่าแบบเราก็เคยเห็นเทรนนิ่งนะเราอบรมกันเยอะเป็นทั้งผู้เข้าร่วมอบรมเป็นผู้อบรมเองด้วยนะครับอบกันเยอะมากทั้งในแง่ของที่ไม่ได้อยู่ในกระทรวงวิทย์ด้วยนะฮะกระทรวงพาณิชย์หรือว่ากระทรวง
การค้าระหว่างประเทศหรืออะไรต่างๆที่เราไปลิงก์กับอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็มีการอบรมเขาก็พยายามใช้ตรงนั้นเข้ามานะครับตรงนั้นก็เป็นอบรมในส่วนผู้ประกอบการก็อบรมกันเยอะแต่ประเด็นก็คือว่าแล้วเวลาเราสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาตรงนี้เป็น missing link จริงๆหรือเปล่า100ถ้าสมมุติ100 customer interview เป็น missing link จริงๆหรือเปล่าผมอยากจะถามทางดร.ปูว่าน่าจะเป็นอันนึงที่เป็น missing link หรือเปล่าครับผมที่จะต้องทุกๆการอบรมต้องใส่ตัวนี้เข้ามาควรจะมี customer discovery ตรงนี้เข้ามาไหมครับทางดร.ปูก่อนก็ได้ครับประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันอยากจะคอนเฟิร์มจากประสบการณ์ที่แบบเราเห็นมาครับเชิญครับค่ะก็ก่อนที่จะตอบคำถามนะคะอยากจะคือเดี๋ยวพอดีมีจากมหาวิทยาลัยหลายท่านนะคะก็คิดว่ารบกวนได้ยินเสียงแทรกอะค่ะรบกวนใครช่วยดูนิดนึงค่ะก็คิดว่าคือคงไม่ใช่นักวิจัยทุกคนเนาะที่อยากที่จะเหมือนออกไป100 interview ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ก็มีท่านผู้เข้าร่วมเนี่ยนะคะจากวสเนี่ยนะคะบอกว่าไม่ใช่คือนักวิจัยเองบางทีก็ไม่ได้มีทักษะที่จะออกไปอินเทอร์วิวออกไปคุยกับเอกชนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาว่าเราจะปิดแก็ปตรงนี้ได้อย่างไรนะคะคุณฟิลได้พูดถึง2 capability ที่สำคัญก็คือ innovative capability กับ entrepreneurial capability ใช่ไหมคะก็ตรงนี้ก็อาจจะกลับมาว่าเราก็ต้องถามตัวเราด้วยเนาะว่าเราอยู่ในส่วนไหนของการวิจัยใช่ไหมคะแล้วก็แน่นอนเราก็อยากจะเอาการวิจัยไปให้เกิด impact นะคะยิ่งช่วงนี้ resource มันก็จะจำกัดขึ้นนะคะเกณฑ์เหล่านี้มันก็จะต้องเข้มข้นขึ้นแต่ก็ยังให้ความสำคัญกับงานที่เป็น basic research อะไรอยู่เนาะมาถึงจุดหนึ่งเราก็อยากเห็นว่ามันจะออกมาใช้ประโยชน์ได้วันนี้เราคุยกันอยู่ในการสร้าง ecosystem การที่จะต้องเติมอะไรลงไปในระบบเพื่อที่จะช่วยให้ทีมสร้างทีมใช่ไหมคะถ้าเรามี very strong innovative capability อะไรเก่งมากเลยแต่เราขาด entrepreneurial capability เราก็ต้องพยายามถามตัวเองว่าเราใส่ทักษะนี้ดีไหมนะคะเข้ากระบวนการหรือเราอาจจะต้องสร้างทีมอันนี้อยากจะขอย้ำในส่วนนี้ก่อนนะคะมิติเรื่องของการมีทั้ง innovative แล้วก็ entrepreneurial capability อยู่ในตัวเองหรืออยู่ในทีมนะคะนี้คิดว่าส่วนหนึ่งก็เราก็เห็นแหละว่าแน่นอนบางทีมก็ดีที่ไปต่อได้เขาก็จะมีตรงนี้ถ้าเราคิดว่าเรายังมีแกปตรงนี้อยู่เนี่ยก็อาจารย์เติ้งถามว่าอะไรนะคะว่าแล้วมันสำคัญไหมลักษณะที่แบบคืออันนี้คือแมคานิซึมสำคัญที่เรามองว่าแบบถ้าสมมติจะมาขอทุนเนี่ยมันควรจะมี primary market research ที่อยู่จะต้องเดินไปคุยกับคนเพื่อหาข้อมูลจริงๆจากภาคเอกชนไม่ใช่ว่างานวิจัยมาปุ๊บเนี่ยก็จะได้ทุนเลยไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าทำไปก็มันก็จะกลายคือเราเคยได้ยินคำว่าหิ้งสู่ห้างเนาะแสดงว่าเรามีของอยู่ในหิ้งเยอะแสดงว่าตอนนี้มันควรจะมาจาก problem จากคนที่อยู่ใน customer จริงๆแต่เราไม่ได้พูด mechanism นี้เข้าไปคำถามก็คือว่าแล้ว mechanism เนี้ยมันควรจะใส่เข้าไปก่อนที่จะให้ทุนหรือเปล่าเดี๋ยวซึ่งจะเป็นคำถามกับดร.สิริด้วยนะฮะแต่ถามอาจารย์ทางดร.ปูก่อนนะครับผมครับค่ะก็คำตอบก็เหมือนล็อกมาแล้วเนาะว่าควรจะใช่ไหมคะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น TIL ที่เริ่มที่จะได้โปรโตไทป์มาแล้วนะคะแล้วคุณจะมาขอทุนต่อเพื่อที่จะscale up นะคะเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงไอ้หุบเหวมรณะเนี่ยนะคะแน่นอนก่อนที่จะได้รับทุนไปก็ต้องอย่างน้อยจริงๆไอ้7 week exercise อันนี้ก็คิดว่ามัน worth มากเลยนะเพราะว่ามันจะช่วยในระยะยาวแน่นอนนะคะซึ่งเข้าใจว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามทำอยู่นะคะอาจารย์ศิรีก็มีก่อนที่จะของบพข.เองนี่พอดีส่วนตัวได้เข้าไปช่วยดูก็เห็นว่าเราก็จะมี assessment ตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็น large program ที่ grant ใหญ่แล้วก็มีเวลานานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทีมที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้นะคะแต่ส่วนตัวก็คิดว่าเดี๋ยวลองคุยกันดูนะคืออันของไอคอนเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่า
มันสร้างทีมตรงนั้นเองเลยอะที่เขาgo through กระบวนการเหล่านี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เผลอๆอาจจะที่จะ pivot กลับไปด้วยเฮ้ยมันอาจจะต้องกลับไป reframe research question ใหม่หรือเปล่าเพื่อจะมาขอทุนเนี่ยนะคะก็คงตอบว่าเห็นด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูคือส่วนตัวเข้าใจว่าบ้านเรามันมี context ที่แตกต่างจากต่างประเทศนะคะทำยังไงเราถึงจะ incorporate อะไรตรงนี้ลงไปเพราะว่าก็เรียนไปเลยว่าหลังจากนี้เราก็จะถูกฟอร์สมากขึ้นนะคะรีสอร์ทจำกัดงบประมาณหลวงมีจำกัดนะคะการกรองคนที่จะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องเข้มข้นขึ้นแต่วันนี้เราคุยเรื่องที่จะนำงานวิจัยไปสู่เชิงพาณิชย์นะคะแต่ก็อยากจะให้นักวิจัยเห็นด้วยว่าไองานต้นน้ำมันก็สำคัญนะงานที่เป็น early stage basic research นั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ยังต้องสนับสนุนอยู่เพื่อฟีดเข้ามาในระบบนะคะก็น่าจะตอบว่าก็สนใจคิดว่าควรจะมีอะค่ะครับทางดร.ศิริอาจารย์ศิริมองครับเชิญครับขอโทษทีค่ะพอดีมีคำถามในแชทค่อนข้างควรจะต้อง address ก่อนนักวิจัยอยู่ในห้องแลบขับทักษะ communication กับสังคมเอกชนข้างนอกเนี้ยค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราจะรันโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะไปทำให้นักวิจัยเขาไม่มีเวลาทำแลบหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราน่าจะ address ตรงนี้นิดนึงไหมคะครับทางพี่ตุ๊กว่าไงครับคิดว่าควรจะไหมครับคือถ้าเป็น methodology แบบ ICOR เมื่อกี้เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงตัว PI เองเนาะเขาพูดถึง technical lead เป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดกับ PI มากๆแล้วก็รู้เข้าใจ technical aspect กับอีกคนนึงเป็น entrepreneurial lead ก็คืออาจจะเป็นนักเรียน PhD postdoc ที่อยู่ใน lab นั้นนะคะที่มีเวลาพอที่จะออกไป interview แล้วก็มาแมปกับทาง industry mentor ส่วนอาจารย์ที่ทำงานอยู่ใน lab มาตลอดและตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อาจจะโฟกัสตรงนั้นไปแต่ว่ามีตัวแทนทางด้านเทคนิคเข้ามาอยู่แล้วอาจารย์ก็อาจจะมาร่วมในบางครั้งค่ะตุ๊กคิดก็เลยคิดว่าเวลาถ้าจะ implement โปรแกรมดีไซน์ตรงนี้การ put role and responsibility ที่ชัดๆก็สำคัญอยู่นะครับคือจริงๆผมมองอย่างนี้นะครับว่าอันนี้อาจจะออกความเห็นนะฮะเพราะว่าจริงๆเวลาเราพูดถึงนักวิจัยเนาะนักวิจัยจะมาเป็น entrepreneur ได้เนี่ยคือถ้าสมมุติจะจับคนที่เป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีสกิลเซ็ตทางด้านนักวิจัยมาเลยเนี่ยมันก็ยากคือมันจะหาคนเดียวที่จะไปเรียนรู้ในเรื่องของสกิลเซ็ตในการคอมมิวนิเคชันหรือเอาสองคนมาทีมอัพกันอันนั้นคือเป็นประเด็นของทีมนั้นๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตั้งแต่ผมก็ได้มีโอกาสกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเทรนนักวิทยาศาสตร์ผมก็จะมักจะบอกว่าคุณต้องฝึกสกิลนี้จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากมากที่จะพูดภาษานักวิจัยคุณต้องถอดรหัสออกมาเป็นภาษาธรรมดาให้ได้คืออาจจะหาอีกคนนึงเข้ามาช่วยในเรื่องของทางด้าน business skill หรือว่า entrepreneurial skill ต่างๆได้เพียงแต่ว่าตรงนี้แหละคือส่วนที่แบบคุณต้องขายเองได้ด้วยคุณต้องคุยกับคนเองได้ด้วยนั่นคือสกิลเซ็ตที่จำเป็นอย่างมากๆสำหรับนักวิจัยผมเข้าใจนะครับว่าเด็กวิทย์ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเรียนเด็กตั้งใจเรียนมากส่วนใหญ่ไม่ค่อยแฮงเอาท์หรือว่าแบบคือคนที่ขายเก่งส่วนใหญ่จะไม่ใช่เด็กวิทย์ผมเชื่ออย่างนั้นผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าคือส่วนใหญ่นะผมพูดคำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นมากๆเพราะว่าคุณรู้เป็นคนเดียวที่รู้ในเรื่องนั้นผมคิดอย่างนี้นะครับคุณต้องเป็นคนที่จะคอมมูนิเคชให้ได้นะครับถ้าสมมุติจะตอบประเด็นนี้นะครับผมทีนี้เมื่อกี้อาจจะขออนุญาตย้อนกลับมาคำถามเมื่อกี้ต่อนะครับพี่ตุ๊กนะครับแล้วก็อยากจะถามอาจารย์ศิริด้วยนะครับเพราะว่าเราก็มักจะพูดถึงตลอดเวลาว่าโอเคเรามีแมคานิซึม100คน100 customer ตรงนี้เนี่ยมันควรจะมันเป็นa mustไหมหรือว่ามันควรจะอยู่ในช่วงไหนเพราะว่าในการให้ทุนมันก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับคือคุณผ่านตรงนี้มาหรือยังมีงานวิจัยยังไงบ้างกับตัวของนักวิจัยด้วยนะครับตรงนี้ผมเริ่มชวนคุยทั้ง3ประเด็นเข้ามาด้วยกันนะฮะทั้งแมคานิซึมด้วยทั้งในส่วนของงานวิจัยที่เราให้ทุนด้วยทั้งเบสิกรีเสิร์ชที่เคยคุยกันว่าในแต่ละระดับของความสามารถในการที่จะนำเทคโนโลยีไปใช้ใน commercialization เนี่ยมันไม่ค่อยต่อกัน
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อยากจะถามว่าแบบเอ๊ะยังไงได้บ้างครับผมเชิญทางอาจารย์ศิริครับครับจริงๆแล้วก็อยากจะย้ำนะครับ basic research เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากไม่มี basic research ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะมันไม่ตามมาแน่แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยประเด็นของปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำอะไร100 customer นั่นจริงหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่านักวิจัยไทยเนี่ยเรามีเบอร์เดนเยอะมากคือนักวิจัยอย่างนั้นมันเยอะเกินกว่าที่คน1 คนจะทำได้จริงๆแล้วมันต้องดูในเรื่องที่จะซัพพอร์ตนักวิจัยให้ทำอย่างนั้นได้อันนี้คือในส่วนที่มหาวิทยาลัยทุกแห่งเนี่ยควรนักวิจัยดูทีนี้โดยระบบเนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าเผื่อในเรื่องของการคอมมูนิเคตเนี่ยตอนที่เรียนปริญญาเอกอยู่เนี่ยเขาบังคับให้ไปเรียนคอร์สหนึ่งในเรื่องของเนี่ยแหละเหมือน science communication เพราะเวลาเราขอทุนเขาถามเราว่าเรื่องที่อาจารย์รู้เนี่ยเรื่องที่เรารู้ตอนนั้นไม่ได้เป็นอาจารย์เรื่องที่เรารู้เนี่ยตอนนั้นทำ crystallization เรื่องเนี้ยคนในโลกนี้รู้กี่คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเราก็ตอบว่า5เขาบอกว่าคิดว่าไอ้5 คนนั้นเนี่ยจะมาฟังยูพรีเซนต์หรือเปล่า เป็นคนให้ทุนหรือเปล่าก็บอกว่าเปล่าคืออาจารย์ที่มาสอนเนี่ยเป็นอาจารย์ทางด้านมนุษยศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนในชั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ against มากเลยว่าทำไมฉันจะต้องไปพูดเรื่องในสิ่งที่ทุกคนไม่เข้าใจเขากลับมาว่าในเรื่องที่อยู่ทำอยู่เนี่ยในโลกนี้มีคนรู้กี่คนคำตอบก็คือไม่มากเลยเพราะฉะนั้นตลอดเวลาอยู่ต้องคอมมูนิเคทกับคนที่ไม่เข้าใจเขาบังคับนักเรียนปริญญาเอกทุกคนให้เรียนวิชานี้นะเพื่อที่จะไปพรีเซนต์อะไรซึ่งในความรู้สึกของเรามีความรู้สึกว่าทำไมมันง่ายแล้วมันธรรมดาขนาดนั้นทดลองด้วยนะเอางานซึ่งไม่ดีเลยมาพรีเซนต์แบบเขากับงานที่แบบเป็นเลิศเลยนะในวงการวิชาการแล้วไปพรีเซนต์ปรากฏอันที่งานไม่ดีเนี่ยได้รับทุนแล้วได้รับรางวัลเยอะมากเลยมีวิธีพรีเซนต์ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจึงคงสังวรไว้ทีนี้ถามบอกว่าในเรื่องของงานวิจัยปัญหาของเราก็คือว่าเวลาที่เราทำโครงการอันนี้เรามีโครงการที่ซึ่งเราทำกับต่างประเทศด้วยให้เขาวิเคราะห์มาเลยให้เขาบอกมาเลยว่าพินพอยต์ว่าจุดอ่อนประเทศเราอยู่ตรงไหนจุดอ่อนตรงไหนเขาบอกว่าหลังจากที่ทำงานมาพักหนึ่งเขาบอกว่า1นักวิจัยเนี่ยไม่ใช่มอง customer ไม่ออกอย่างเดียวนะคือมองไม่ออกเลยว่า end product ตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงคือเนี่ย end product จะเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้แล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะนักวิจัยนะผู้ประกอบการอยู่ก็เป็นแบบเดียวกันแล้วก็ถามเขาเป็นอะไรดีมานด์ไม่ใช่เหรอเขาบอกว่าฝั่งที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่า customer จริงๆเนี่ยอยากซื้อเพราะอะไรได้อะไรคือเขาบอกว่าเวลาที่พวกยูพรีเซนต์ยูชอบพรีเซนต์ว่าผลิตภัณฑ์ของยูเนี่ยทำอะไรได้บ้างดีอย่างงู้นดีอย่างนี้เทคโนโลยีสูงสุดแต่เขาบอกว่าคนซื้อไม่ได้ซื้อเพราะเทคโนโลยีดีที่สุดเขาบอกผู้ประกอบการอยู่ก็ไม่เข้าใจในส่วนนี้แล้วก็นักวิจัยไทยก็ไม่เข้าใจในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำผลิตภัณฑ์ออกไปแล้วขายได้เนี่ยมันจะยากมากซึ่งอันเนี้ยกระบวนการเนี้ยเนี่ยเราก็ไม่โทษใครนะมันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เราก็บอกว่าเวลาที่เขาผู้ประกอบการในเมืองไทยเนี่ยว่านักวิจัยไทยชอบบอกว่าเรานักวิจัยซัพพลายไซด์อย่างเดียวพอเราถามคำถามบอกว่าแล้วฝั่งดีมานด์เคยบอกไหมว่าต้องการอะไรเขาก็บอกจริงเราก็ไม่เคยเขาก็ไม่เคยบอกเพราะเลยเวลาที่เราวิจัยใช่ไหมเราวิจัยเป็น general ถูกป่ะครับหลักลิมิตของบริษัทนั้นคืออะไรความต้องการของบริษัทนั้นอะไร customer นี่ยังไม่ต้องพูดถึงเลยนะแค่บริษัทนั้นนะมีลิมิตอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ละเพราะฉะนั้นเราก็เลยถามบริษัทต่างชาติบอกว่าอันเนี้ยมันมีปัญหาก็คือว่าภาคซึ่งซัพพอร์ตจะเป็นภาคเอกชนของเราเนี่ยก็ไม่สามารถบอกโจทย์นักวิจัยได้บอกโจทย์ที่ดีเขาบอกว่า
อันที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าระบบในประเทศอยู่ภาคเอกชนเนี่ยยังซื้อเทคโนโลยีอยู่เพราะฉะนั้นการซื้อเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เขาสามารถบอกโจทย์ได้ว่าเขาต้องการอะไรจริงก็บอกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดจะปรับ ecosystem เนี่ยเราลืม include ภาคเอกชนไว้นะว่าเราต้องปรับอะไรเขาบ้างอย่างที่สองก็คือว่าวิธีการทำงานของเราเนี่ยเราจากสเต็ป1ไปสเต็ป2สเต็ป3สเต็ป4คือในโลกเนี้ยเขา work backward เขาหลังจากที่เขารู้ว่า customer ต้องการอะไรแล้วเขาจะ work backward มาเนี่ยจะเป็นการที่ว่าเรามีอันนี้นะแล้วเราจะทำอันนี้ขั้น2ขั้น3แล้วระหว่างนั้นก็เรียนรู้ไปด้วยสิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็คือแม้กระทั่ง customer ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแต่จะเหมือนกับทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำ1 2 3แล้วเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอันเนี้ยมันทำให้กลไกของการทำงานภายในประเทศเนี่ยของเราไม่เหมือนต่างประเทศเลยเคยเวิร์กมากับหลายบริษัทแล้วสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเหมือนกันหมดคือเขา work backward เราเนี่ย work forward แล้วมันก็จะไม่เข้าใจกันมันต้องปรับผมได้ครับก็จริงๆก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะฮะว่าเราในฝั่งผมอาจจะอยู่ในฝั่งภาคเอกชนเนาะเพราะว่าผมมาจากหอการค้านะครับผมแล้วก็เราก็มองเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยลูกค้าก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องการอะไรแล้วจริงๆแล้วเศรษฐกิจบ้านเรานะครับส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเติบโตมาจากเทรดดิ้งคอมพานีเราซื้อมาขายไปเก่งมากเราสร้างเราไม่ค่อยสร้างนะครับเราเป็นคนทำตามเก่งมากเรา OEM เก่งมากนะครับแต่เราไม่ค่อยสร้างอะไรแล้วก็ไม่ค่อยจะอยากจะไปหาว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไรนะครับผมอันนี้ขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับเชิญครับครับเพราะว่าก็ถามเขาต่อคำถามนี้คือคำถามต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเขาไม่เคยมีเหตุไม่เคยมีแบบนี้เกิดขึ้นเลยเหรอเรื่องของการที่ว่าเอกชนไม่สามารถบอกโจทย์ได้ต่างๆเขาบอกตอนเริ่มมันเป็นอย่างนั้นทุกประเทศเลยอังกฤษก็พูดแบบนี้ตอนเริ่มเป็นแบบนั้นแต่เราถามว่าแก้ยังไงเพราะว่ามันต้องแก้โดยที่หนึ่งไปหนุนให้ภาคเอกชนเนี่ยทำ R&D ด้วยตัวเองก่อนแล้วอย่างที่สองก็คือให้เอกชนกับนักวิจัยเนี่ยต้องทำงานด้วยกันก็บอกทางอื่นไม่มีทางแก้คือเราไปสอนเนี่ยใช้เวลาสั้นแต่ว่าการทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น is a must เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ากลไกของบพค.เวลาเราดีไซน์เนี่ยเราดีไซน์แบบนี้ก็คือหนึ่งเราพยายามจะหนุนให้ภาคเอกชนต้องทำงานวิจัยด้วยตัวเองคือซื้อเทคโนโลยีมาได้แต่ต้องต่อยอดนะแล้วอันที่สองต้องทำงานกับมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานวิจัยของรัฐเพราะว่าถ้าทำให้กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่าไปหวังว่าอย่างอื่นมันจะเกิดขึ้นเลยคุณต่อให้สอนเท่าไหร่ก็ไม่มีทางใช่ใช่ผมคิดว่าอันนั้นคือการทีมอัพจริงๆขึ้นมานะครับผมซึ่งผมคิดว่าโมเดลหลายๆโมเดลมันมีเราพอจะเห็นโมเดลครับเดี๋ยวผมอยากจะเปิดฟลอร์พอดีทางอาจารย์ชัชนาทยกมือนะครับเชิญครับอาจารย์ชัชนาทครับค่ะคือมีสองประเด็นหลักๆนะคะก็คือว่าตั้งแต่หนึ่งคือการให้ทุนแล้วก็สองการ commercialize ผลงานนะขอเริ่มด้วยการให้ทุนงานวิจัยเนี่ยมันจะได้ใช้ประโยชน์ด้วยการให้ทุนสองแบบที่หนึ่งก็คือว่ามันมีโจทย์จากเอกชนมา day one นะมันมีโจทย์จากเอกชนมา day one ก็คือหมายความว่าทำเสร็จเนี่ยได้อย่างที่เขาต้องการมันก็คือเอาไปใช้แล้วถ้ามองดูว่าเวลาเนี้ยเรามีกลไกอะไรบ้างที่ใช้วิธีแบบนี้นะเช่น1 ITAP นะถ้าหากเป็นโจทย์วิจัยมาแล้วก็เอาไปให้มหาวิทยาลัยนักวิจัยทำเช่น2 พวอนะซึ่งตอนนั้นสกวเขาดูแลอยู่ก็คือว่าเป็นโจทย์จากภาคเอกชนแล้วก็ให้ทุนสำหรับทำปริญญาโทปริญญาเอกนะฮะโดยที่เป็นโจทย์ของเอกชนเรามีเช่น Talent Mobility ก็คือว่าเข้าไปในบริษัทแล้วดูซิว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เอากลับไปทำวิจัยหรือว่าเอาเด็กเขาไปทำวิจัยด้วยในบริษัทตอนนี้เรามีเพิ่มขึ้นมาคือเรามี TBIR นะฮะซึ่งก็เรียนแบบของ SBIR ใช่ไหมฮะก็ต้องเป็นเอกชนเข้ามาร่วม
แล้วเราก็มี TTTR ซึ่งก็เหมือนกับ STTR อะไรของเขานั่นตรงนั้นไอ้นี่ก็คือมีโจทย์จากเอกชน Day 1แต่ว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นหรือมันอาจจะไม่ค่อยจะเป็น Deep Tech นะมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะตื้นๆหน่อยทีนี้ประเภทที่2เนี่ยก็คือ Deep Tech ซึ่ง Deep Tech เนี่ยอาจจะต่อยอดมาจาก Basic Research Fundamental Research อะไรด้วยแล้วแต่นะตรงนั้นDeep Tech เนี่ยวิธีทำงานเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์สิริว่าเนี่ยคือมันต้อง work backward เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแค่เป็น Deep Tech แล้วไม่ work backward คืออย่าง SCG เนี่ยตอนช่วงที่เข้าไปอยู่ที่ SCG 2 ปีเนี่ยเวลาที่เขาฟันวิจัยบริษัทต่างๆของเขามีหลายบริษัทใช่ไหมบริษัทลูกของเขาเนี่ยมีทั้งกระดาษมีทั้งเคมีมีทั้งสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆอะไรเยอะแยะเนี่ยเขาจะดูก่อนว่าproposal ที่เข้ามาเนี่ยตลาดใหญ่แค่ไหนตลาดเล็กแค่ไหนนะตลาดเทรนด์กำลัง going up ในช่วงระยะหลังนี่หรือกำลัง going down นะครับ potential ตลาดเป็นยังไงโอเคถ้าตลาดผ่านถึงจะดูอันต่อไปนะอันที่2ก็คือเขาดู competitor นะก็คือว่าในเรื่องในตลาดอันเนี้ยคู่แข่งคือใครสู้ไหวไหมถ้าสู้ไม่ไหวก็ถอยนะถ้าหากว่าเราเป็น SME เนี่ยเราใช้หลักการอันเนี้ยถ้าเราสู้ไม่ไหวเราอย่าไปพยายามสู้กับยักษ์ใหญ่นะก็ต้องดูถ้าสู้ไหวถึงจะต่อเสร็จแล้ว3เนี่ยเขาถึงจะไปดูเทคโนโลยีนะว่าของที่เสนอมาเนี่ยมันมี advantage over ของ existing ในตลาดอย่างไรนะถ้าหากว่ามันไม่มีเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะให้ทุนไปทำวิจัยนะแล้ว4ก็คือต้องดูคนนะที่จะทำงานชุดนี้ track record เป็นยังไงนะมีประสิทธิภาพมีคล้ายๆมีความสามารถนะมี capability ที่จะ execute งานนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้าก่อนที่เราจะฟันวิจัยเนี่ยเราดูของพวกนี้มันเป็นหน้าที่ของใครมันเป็นหน้าที่ของ PMU หรือเปล่าที่จะต้องสกรีนงาน ที่แอพพลายเข้ามาเนี่ยว่ามันสมควรจะกรานหรือไม่สมควรจะกรานคือเวลานี้เราสกรีนแต่เทคโนโลยีนะเราดูแต่เทคโนโลยีอย่างเดียวเลยนะแล้วเสร็จแล้วเราก็ให้ไปโอเคเสร็จแล้วมันก็ไม่มีตลาดบ้างอะไรบ้างอะไรก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการฟันดิ้งเนี่ยมันอาจจะเป็นคอนโซร์เทียมฟันดิ้งก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนึ่งแหล่งทุนตรงนั้นได้ยินมาว่าอย่างเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยมีเด็กไทยจบจาก MIT มา3 คนนะฮะจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างเช่น1อยู่สวทช2อยู่วิสเทค3ไม่แน่ใจเขาอยู่จุฬาหรืออยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าเขาร่วมมือกันทำงานร่วมกันเนี่ยทางด้าน Energy อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะจะได้ความร่วมมือของนักศึกษาด้วยความร่วมมือของอาจารย์ด้วยนะคิดอย่างนั้นโอเคแล้วขอนั่นก็คือเรื่องการให้ทุนทีนี้จริงๆวันนี้เรามาดูกันถึงเรื่อง commercialization ของงานที่ให้ทุนไปแล้วแล้วก็มีผลงานออกมาแล้วนะแล้วทำยังไงมันถึงจะไปสู่การใช้งานได้อาจารย์เติ้งบอกว่าไทยมีเทรนนิ่งทุกมหาวิทยาลัยเลยใส่เงินเข้าไปเยอะแยะเลยทำไมไม่เกิดนะตุ๊กก็บอกว่าส่วนมากไม่มี problem market fit ก็คือมันก็ทำไปโดย supply push นะฮะทีนี้ถ้าถามเราเนี่ยไปสอนเยอะแยะมากมายไก่กองเนี่ยเรียนกับทำเนี่ยมันต่างกันนะเราพบว่าเด็กคนไทยเนี่ยชอบเรียนมากเลยนะมีเทรนนิ่งที่ไหนมีฝึกอบรมมีเวิร์กช็อปมีอะไรไปกันอุตลุดเลยนะแต่เขาไม่ชอบทำอ่ะเขาชอบเรียนแล้วเขาชอบเรียนแต่เขาไม่ชอบทำเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ตุ๊กบอกว่ามันไม่ get out of building อ่ะไอ้ตรงนั้นมันคือมันต้องไปทำอ่ะใช่ไหมมันไม่ชอบตรงนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์สิริบอกว่าสาเหตุที่หางานไม่ค่อยได้ก็คือว่ามันต้องคัดเลือกหมายความว่ามหาวิทยาลัยต้องคัดเลือกขึ้นมานะไม่ใช่ส่งกระเบื้องเคลือบตลาดแตกมาเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้เวลาคัดเนี่ยมันต้องคัด2 อย่างนะคือ1เขาจะคัดแต่เทคโนโลยีนะต้องคัดคนด้วยนะมันต้องคัด2 อย่าง1มันต้องคัดเทคโนโลยี2มันต้องคัดคนอย่างที่บอกกับคนเยอะแยะเลยที่เขาไม่อยากจะเป็น entrepreneur เขาอยากจะเป็นนักวิจัยอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่จะ commercialize เนี่ยอยู่ต้องส่งโปรเจกต์แล้วอยู่ต้องคัดมา2 อย่างคราวนี้ถ้ายกตัวอย่างว่าอย่างระบบที่มีการพยายามทำอยู่แล้วตอนนี้ของสวทชเนี่ยก็คือว่า
สวชเขาตั้ง NASDAQ Startup Unit NASDAQ Startup Unit ก็คือว่าเขาเอาผลงานของMTech NECTech BioTech NanoTech อะไรพวกนี้มาสกรีนดูแล้วก็ขอโทษเขายังไม่ได้สกรีนดูเขาเป็นเปิดให้สมัครเข้ามานะฮะสมัครเข้ามาที่ Startup Unit นี่แล้วก็หน่วยเนี้ยจะช่วยนักวิจัยตั้ง company ตั้ง Startup นะโดยที่เขาก็จะต้องไปดูเรื่องพวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ดูว่าอันไหนมี potential ที่จะไปได้แล้วก็ช่วยเขาในทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องตลาดเรื่องบริหารจัดการแต่เทคโนโลยีเป็นเรื่องของตัวนักวิจัยนะทีนี้นอกจาก Startup Unit เนี่ยอาจารย์สิริก็ mention Scouting ซึ่งจริงๆเนี่ยต่อไปเนี่ยหน่วยเนี่ยจะต้องไปทำ Scouting ด้วยณวันนี้เขายังไม่ได้เริ่มทำนะคะเขามีแอปพลิเคชันเข้ามาจากนักวิจัยต่างๆในสวทช.ควรจะไป Scouting แล้วเวลา Scouting เนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาจะจด IP เป็นระยะไม่ได้รอจนจบสมบูรณ์แล้วค่อยจด IP นะมันสามารถที่จะจดได้เป็น Early IP เป็นอย่างนั้นแล้วก็เริ่มที่จะหาพาร์ทเนอร์ที่จะมาทำงานร่วมด้วยอะไรบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยพวกบริษัทยาอะไรพวกนี้ก็จะเข้ามาตั้งแต่แรกเลยเพื่อจองความเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้โอเคทีนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องของสตาร์ทอัพนอกจากนั้นเราบอกว่างานบางอย่างเนี่ยมันไม่สมควรไปสตาร์ทอัพมันอาจจะไปเป็น licensing เพราะฉะนั้นสวทช.เองก็มี TLO แล้วแต่ละมหาวิทยาลัยตอนนี้มี TLO กันเยอะมากนะมี TLO เยอะแต่ว่าเขาอาจจะยังทำงานไม่ค่อยเก่งนะ TLO พวกนี้น่าจะมีสมาคม TLO ตั้งขึ้นมานะเพื่อช่วยเหลือเขาเพราะว่าตอนที่เราตั้ง Thailand Science Park เนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยก็ขอเข้ามาว่าจะตั้ง Science Park ของที่ทำตรงนั้นก็คือตั้ง Thai BISPA ก็คือสมาคม Thai Business Incubator and Science Park Association พอเราตั้งตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ฝึกอบรม3 ปีแรกไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นเทรนนิ่งคนที่จะเข้าไปmanage incubator ที่จะเข้าไป manage Science Park โดยหาความร่วมมือจากต่างประเทศจาก World Bank จากเกาหลีจากเซี่ยงไฮ้จากอินเดียจากฟินแลนด์จากอะไรต่อไม่อะไรเพื่อจะเทรนคนที่จะไปทำงานพวกนี้นะแล้วณปัจจุบันเนี่ยสปอวเนี่ยของคือ Regional Science Park เข้าไปอยู่ในการดูแลของกระทรวงใช่ไหมฮะสปอวเนี่ยก็จ้างไทยบิสป้าทำงานตลอดเลยคือสปอวเองเนี่ยคนของสปอวเนี่ยถือเงินนะแต่ว่าไม่ได้ถืองานนะงานนี่ส่งมาให้ไทยบิสป้าทำตลอดไม่ว่าเรื่องอะไรนะที่จะหาตรงนั้นเพราะว่ามันมีหน่วยตรงนี้อยู่เนี่ยอยากเห็นนะว่ามันมีสมาคม TLO เกิดขึ้นนะเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความสามารถของ TLO ของมหาวิทยาลัยต่างๆขึ้นมาทีนี้เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าสวทช.มีหน่วยNASDAQ Startup มันก็อาจจะต้องมีแพลตฟอร์มของไอ้ประเภทหน่วยสตาร์ทอัพแบบนี้ด้วยเพื่อที่จะช่วยให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาทำไอ้ตรงนี้ได้นะเพื่อที่จะทำแบบที่สวทช.เองก็เพิ่งตั้งไข่นะมันก็ยังไม่ค่อยเก่งนะก็ค่อยๆเริ่มนะแต่เป็นไอเดียที่ดีที่ของใครของมันในลักษณะนั้นเอาแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณทางอาจารย์ชัชนาทมากนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยากจะเปิดฟอร์นะครับก็จริงๆมีหลายประเด็นที่เมื่อกี้อาจารย์ชัชนาทได้กล่าวถึงผมคงไม่กล่าวซ้ำนะครับแต่ว่าอันนึงคือผมอยากจะเปิดฟอร์ให้ทุกท่านแสดงความเห็นหรือว่าตั้งคำถามให้กับทาง panel ว่าแบบมีความเห็นว่ายังไงอาจจะเป็นในเรื่องของนักวิจัยเองอาจจะเป็นเรื่องของงานวิจัยอาจจะเป็นในเรื่องของระบบรวมไปถึงโปรแกรมไมคอที่เราเพิ่งฟังมาเมื่อเช้านี้ว่ามันมีทิศทางไงมันสมควรแอพพลายในลักษณะไหนได้บ้างมันน่าจะช่วยอะไรได้บ้างครับผมเดี๋ยวขอเสริมอาจารย์ชัชนาทเมื่อกี้นี้ได้ครับก็คือบพค.ในเวลาที่เราให้ทุนเนี่ยเราไม่ได้ให้พิจารณาจากเทคนิคอย่างเดียวเพราะเราถือว่าก็เหมือนกับของทางไอคอร์นะก็คือว่าเราคิดว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกพิสูจมาแล้วระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะดูความสามารถของทั้งผู้ประกอบการแล้วก็นักวิจัยด้วยคือเราพิจารณาในทุกดิเมนชันนะทีนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเวลาขอทุนปบข.แล้วเนี่ยหลายโครงการถูกตีตกไปนะตีตกไปด้วยอะไร1ทีมไม่ครบอย่างที่ว่า
ทีมเนี่ยไม่สามารถทำงานนั้นจนถึงเสร็จได้อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการที่ดูว่าตอนสุดท้ายเนี่ย product เนี่ยจะออกเป็นอะไรแล้วก็จะ survive ใน market ไหมเนี่ยมันจะไม่ผ่านในส่วนนี้ก็อันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมงานวิจัยที่ดูเหมือนว่าดีทีมวิจัยดูดีแต่มันไม่ครบนะทำไมมันถึงตกไปแต่เขาก็จะคอมเมนต์ไปนะว่าที่ตกไปเนี่ยตกไปเพราะอะไรเพื่อที่จะให้ปรับปรุงแล้วก็ส่งกลับเข้ามาใหม่ไม่ใช่ว่ารีเจ็คว่างานนั้นไม่ดีนะคะให้ปรับปรุงแล้วส่งกลับเข้ามาใหม่ก็ฝากไว้ค่ะแค่นี้ครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์โอมีอะไรจะเสริมไหมครับช่วงท้ายขอบคุณครับก็ฟังเรื่องรวมเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับจากที่ฟัง ICOR แล้วก็ที่มีคำถามมาเรื่อง missing link แล้วก็ mindset ที่อาจารย์เติ้งถามไปเนี่ยผมคิดว่ามันอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราดู MIT REAP Ecosystem เนี่ยดูเหมือนเรามีหลายอย่างแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีเนี่ยมันถ้าไปวิเคราะห์ดีๆใน landscape ที่นั่งดูเนี่ยผมว่าเรามีซ้ำๆกันมากเกินไปแล้วก็เป็นหน่วยเล็กๆอยู่หลายอันที่เป็น repetitive คราวนี้ผมเข้าใจว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีอยู่ limited จำนวนหนึ่งแหละที่มีศักยภาพที่จะไปได้ก็เราก็จะเห็นหน้าเดิมๆวิ่งซ้ำวนโปรแกรมเข้าโปรแกรมนั้นออกโปรแกรมนี้ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเราสามารถสตรีมไลน์ได้มีเพื่อลดไอ้พาธเวย์ของการเป็นนักวิจัยที่ช้ำมาแล้วจากเวทีอื่นแล้วมาอยู่อีกเวทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรมันถึงที่จะให้มันโฟลว์แล้วก็เฟลก็เฟลฟาสต์คุณก็เกิดใหม่ก็ไม่เป็นไรมันสตาร์ทอัพอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรื่องเดิมแล้วก็มาพุชทุกเวทีผมก็คิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้อง replicate ออกมาให้ได้นะครับไอ้24 step ของ MIT หรือว่าจะโมเดลใครก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะสกรีนเรื่องพวกนี้แต่ว่าการพิวัตไม่ได้เสียหายต้องบอกว่าพิวัตจาก core technology ไม่ได้เสียหายทีนี้มันก็กลับมาที่ mindset ที่ดร.พิงเพนพูดผมคิดว่านักวิจัยต้อง let go งานวิจัยตัวเองเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้จบอย่างที่เขาอยากให้จบตอนที่มันไปเป็น business กับตอนที่มันออกมาเป็นผลงานวิจัยมันอาจจะไปจบอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมี value มากกว่าในสายตาของ industry เพราะนั้นถ้าเรามองไอ้3 component ที่ ICOR ต้องการเนี่ยก็คือ technology leaders entrepreneur leader คือคนที่ประกอบอาเจตลานเข้ามาด้วยกันเนี่ยแล้วก็industry manager ผมว่าเมืองไทยอาจจะขาด industry manager นะเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราพูดกันแต่ว่าเราจะสร้าง innovation managers แต่เราไม่มี industry managers เพราะว่าใน5องค์ประกอบเนี่ยอย่าลืมว่ามันมี corporate อยู่ในนั้นด้วย corporate คือคนที่ใช้งานของ startup หรือ corporate คือคนที่ไปทำให้มันเกิด value เยอะๆเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิน way ที่ startup อาจจะทำได้ด้วยตัวเองมันก็มีบาง startup อีกคราวนี้มันก็กลับไปที่mindset ของนักวิจัยว่าจริงๆเขาควรจะเป็นแค่ CTO ไหมมากกว่าเป็น CEO คราวนี้พอเขาลิมิตว่าตัวเขาเองเป็น CTO เนี่ยเราจะหาใครมาเป็น CEO ที่เขา trust อันนี้องค์ประกอบแบบนี้ครับบ้านเรามันยังไม่ได้เกิด cross discipline กันขนาดที่เราจะเห็นคนสามารถที่จะมาถูกชะตากันได้แล้วบอกเฮ้ยฉันเป็น CEO ให้เธอเพราะฉันถูกใจเธองานเทคโนโลยีเธอดีมาก CTO ฉันเป็น CEO ให้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยบังคับให้นักวิจัยต้องเทิร์นเป็น CEO โดยไม่จำเป็นแล้วก็เสียของในขณะเดียวกันเราก็ไม่มี CEO ที่สามารถที่จะมา acting เป็น CEO ให้กับ CTO ดีๆแล้วก็นักวิจัยก็ยังทำวิจัยอยู่ได้ผมว่าสิ่งที่เป็น missing link คือประเด็นตรงนี้ด้วยในมุมผมนะครับเพราะว่าเข็นนักวิจัยให้เป็น CEO เนี่ยเข็นยากมากครับถ้าเขาเป็นไม่ได้ครับขอบคุณทางอาจารย์โอมากนะครับเมื่อกี้มีเมสเสจจากทางอาจารย์จากทางนิด้านะครับผมลองดูในแชทได้นะครับผมพอดีระยะเวลาใกล้หมดแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆทางอาจารย์อนุกันนะครับก็ได้กล่าวว่าICORโปรแกรมน่าจะเป็นทางเลือกในการแก้ไขปัญหาทีนี้กลไกอะไรที่น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับผมคิดว่าอยากจะให้ทางเจ้าบ้านนะฮะทาง Nexpo ทางปู่ดร.ปู่นะฮะกล่าวว่าแบบมันมีอะไรที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อแล้วก็สำหรับคนในวันนี้ถ้า ICOR จะเป็นหนึ่งในกลไกที่เป็น missing link ที่จะเชื่อมโยงหรือว่าหา CEO จริงๆแล้วเราทำมาหลายอย่างมากแต่ว่าเราอาจจะเลือกงานวิจัยเรื่องนักวิจัยที่มา commitment ไม่ได้ ICOR อาจจะเป็นกลไกหนึ่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ทางดร.ปูเชิญดร.ปูครับ
ขอนิดเดียวก่อนจบก่อนได้ครับได้ครับอาจารย์ชัชนาครับเชิญครับเรามองอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่า NASDAQ Startup เนี่ยเขาหา CEO ให้ด้วยนะแล้วเขาหา CFO ให้ด้วยนะแล้วความว่านักวิจัยก็เป็นแค่ CTO นะก็เป็นยังไงคือว่าหน่วยที่จะซัพพอร์ตเนี่ยมันต้องหาพวกนี้ให้นะโอเคนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยเมนเตอร์เนี่ยสำคัญมากแล้วเมนเตอร์ไทยเนี่ยเราจะสนับสนุนยังไงให้มันมีเมนเตอร์ไทยเพราะเท่าที่ฟังของฝรั่งเนี่ยจิตอาสาอย่างเดียวเลยนะจิตอาสาอย่างเดียวคนนี้คนไทยเนี่ยโอ้โหมันจะงมเข็มมากเลยนะงมเข็มในมหาสมุทรหรือว่าในทะเลหรือว่าขอในชำอ่างได้ไหม หางมเจอหน่อยทำอย่างไรคือหมายความอันนี้ฝากสอวชเลยนะว่าเราจะสนับสนุนให้คนอินดัสทรีไทยที่เขาเก่งๆเขารู้แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่มีเวลาพอที่จะมาทำหรืออะไรให้เขาแบบมีอะไรที่เขาจะกระตุ้นให้เขามาช่วยตรงนี้ได้เพราะสำคัญมากเพราะตัวนี้จะมาลีดเพราะอีก2คนเนี่ยมักจะเป็นคนมหาวิทยาลัยใช่ไหมเป็นนักเทคโนโลยีแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็น postdoc เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขายกตัวอย่างออกมาเป็น entrepreneur อะไรเงี้ยนะคะมันสำคัญคนนี้คือหัวเรือขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับอาจารย์ชัชนาครับผมก็เดี๋ยวเราลองไปดูใน NASDAQ Startup นะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นใช่ไหมครับโอเคครับเชิญดร.ปูครับค่ะก็อาจารย์เติ้งให้คีย์เวิร์ดมาว่ากลไกการส่งต่อนี้ด้วยนะคะก็จริงๆสวช.ก็พยายามที่จะช่วยดูในระดับแมคโครเนี่ยนะคะตอนนี้เราก็ลิงก์ระดับนโยบายนะคะหน่วยงาน funding หน่วยงาน promotion ส่งเสริมกันอยู่นะคะว่าใครมีเครื่องมืออะไรแล้วก็เครื่องมือเหล่านี้หรือจิ๊กซอว์เหล่านี้เนี่ยต่อกันยังไงนะคะก็เรียนว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะคะก็ต้องทำลงไปเรื่อยๆนะคะถึงในระดับวันนี้เราก็คุยกันว่าจริงๆมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็จะเป็นเพลเยอร์ที่สำคัญมากนะคะในการที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบนิเวศของเราเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็หน่วยงานสถาบันวิจัยเองตอนนี้ก็มีหลายที่ก็มี accelerator มีTLO นะคะมี BU ใช่ไหมคะที่จะ BDI อะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่จะช่วยลิงก์จากงานวิจัยไปสู่ Market จาก Market มาสู่โจทย์วิจัยอะไรตรงนี้นะคะก็คิดว่าวันนี้ก็เราก็ได้เห็นฟังจากไอคอมก็มีความสำคัญนะคะในเรื่องของการสร้างข้อต่อนะคะส่งต่อกันรวมไปถึงตัวนักวิจัยเองที่จะต้องเราก็พูดถึงเรื่องการมี mindset ใช่ไหมคะที่จะต้องถ้าตัวเองหรือว่าในทีมเราเนี่ยนะคะมีเรื่องของ entrepreneurial mindset เข้าใจ market นะคะก็ต้องใส่กลไกเข้าไปที่จะช่วยสร้างตรงนี้นะคะหรือว่าล่าสุดอาจารย์ชัชนาธิ์ก็พูดถึงเรื่องเมนเทอร์เองเนี่ยนะคะว่าก็ต้องพยายามลิงก์ตรงนี้ก็ถามเขาไปเหมือนกันว่าเราเลือกเมนเทอร์ยังไงเขาบอกทีมวิจัยเนี่ยเป็นคนเลือกเมนเทอร์มาเองเลยนะ3คนเนี่ยใช่ไหมคะentrepreneur lead technical lead แล้วก็ตัว mentor เนี่ยนะคะก็ยังในคอนเท็กซ์ไทยนี่จะยากมากเลยนะให้นักวิจัยไปหา mentor เข้ามาอยู่ในทีมนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องช่วยกันดูนะคะส่วนหนึ่งสวช.เองก็พยายามลิงก์ฝั่งภาคจริงๆภาคเอกชนก็ให้ความสำคัญตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะหลายท่านที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะกลับมา contribute ให้กับน้องๆนะคะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีวงหนึ่งที่พยายามลิงก์อยู่นะคะตัว Innovation Club เองทั้งระดับบริษัทระดับบุคคลนะคะที่สนใจที่จะเข้ามาช่วยกลุ่มน้องๆนะคะหรือนักวิจัยentrepreneur เนี่ยจะเข้าไปในระบบค่ะก็คิดว่าตัวการเชื่อมโยงกลไกนี่ก็สำคัญนะคะก็อยากจะให้แต่ละที่do your best นะคะตรงนี้เราก็อยู่เหมือนข้างหลังสวช.ระดับนโยบายแต่อยากจะให้ความมั่นใจว่าระดับนโยบายเนี่ยดูอยู่แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะแต่แน่นอนเราอยู่ในช่วงของการ transform ก็จะต้องมีการเรียนรู้ลองผิดลองถูกนะคะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนักวิจัยก็อาจจะงงๆอย่างที่อาจารย์ศิริว่านะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ใช้โอกาสนี้ที่จะควานหาโอกาสด้วยนะคะเราก็จะพยายามสื่อสารตรงนี้ให้ชัดขึ้นส่วนอาจารย์เติ้งถามว่ามีโอกาสที่จะ adapt ไอคอลงตรงนี้ลงมามากน้อยแค่ไหนนะคะก็คิดว่าวันนี้คงเป็นการเริ่มต้นนะคะแล้วคุณฟิลเองก็ก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากพูดเสร็จก็ได้very positive นะคะที่จะ
มาดูว่าจะเชื่อมโยงกลไกที่ประสบการณ์ที่ไอคอร์มีนะคะหรือเชื่อมโยงเมนเทอร์หรือว่าเอา success case ต่างๆมาช่วยดูนะคะว่าจะมา adapt กับบ้านเราได้ยังไงนะคะถึงแม้ในเขาบอกว่าในตัวโปรแกรมเขียนไว้ว่าต้องเป็น US citizen only นะแต่ว่า as long as ว่าเราไม่ใช้ชื่อ ICOR อาจจะใช้ชื่ออื่น Thaicore อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะร่วมมือนะคะกันต่อได้ก็วันนี้ก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะขอเก็บประเด็นมานะคะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันต่อนะคะว่าจริงๆหลายที่ก็ทำอยู่แล้วนะคะเราลองมาดูว่าเราจะไปเสริมยังไงให้เข้มแข็งขึ้นค่ะก็ขอจบประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณทางดร.ปูมากเลยนะครับก็จริงๆวันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับแต่หลายๆประเด็นที่เราคุยกันนะครับทั้งจากไอคอเองนะครับทั้งจากประเด็นจากทางอาจารย์ชัชนาธิ์แล้วก็ทางอาจารย์ศิริเองนะครับทางอาจารย์โอนะครับดร.กรวิทย์แล้วก็ทางดร.เพียงเพนเองเนี่ยผมมองว่าหลายๆประเด็นเนี่ยเป็นคือเวลาเราพูดถึง ecosystem มัน very complex เนาะแล้วก็เรามีบริบทในแต่ละ regional แตกต่างกันผมคิดว่าส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางแม้ทั้งไอคอยผมก็พยายามถามว่าแบบแล้วยูสเกลได้ยังไงในแต่ละพื้นที่มี capability ที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ยูselectคนไหนเป็นโค้ชคนไหนเป็นเมนทอร์ใครที่จะเข้ามาเป็น CEO จริงๆซึ่ง CEO ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราขาดอยู่เยอะนะครับแล้วเราไม่รู้จะสร้างยังไงนะครับผมประเด็นนี้คงจะต้องมานั่งคุยกันมากกว่านี้นะครับระยะเวลา1 ชั่วโมงครึ่งคงไม่มีทางที่จะมานั่งเขียนนั่งพูดนั่งอะไรต่างๆแต่ผมเชื่อว่าไอคอก็เป็นอันนึงที่เราจะขับเคลื่อนอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งที่เราดึงไปใช้นะครับแล้วก็ไปใช้ในโปรแกรมของท่านลองคิดดูว่า100 customer จริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราพยายามจะ backward ได้ไหมไม่ใช่แบบ forward อย่างเดียวเนาะนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทาง Nexpo มากๆนะครับบางทีผมก็มักจะแชร์ว่าเป็น next policy นะครับว่าไอคออาจจะเป็น next policy อีกอันหนึ่งนะครับที่หรือว่าโมเดลตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาเป็น next policy แล้วก็รวมไปถึงในแง่ของทุนเองนะครับที่จะขับเคลื่อนต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางอาจารย์ศิรินะครับทางดร.คารวิทย์นะครับดร.กาญจนาแล้วก็ทางดร.เพียงเพนมากนะครับที่เข้ามาร่วมนะครับในส่วนของ panel discussion นี้นะครับตอนแรก4ท่านนี้มาเสร็จผมบอกเวลาจะพอไหมก็ไม่พอจริงๆด้วยนะครับผมว่าแบบแต่ละท่านก็ใช้เวลาในการพูดด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาฟังไอคอในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับผมก็เดี๋ยวทางทีมงานจะส่งGoogle Form เพื่อที่จะทางแชทนะครับเพื่อที่จะรวบรวมความเห็นนะครับเป็นแบบสรุปสุดท้ายนะครับผมก็วันนี้ยังไงผมขอกล่าวสวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับค่ะก็ขออนุญาตสั้นๆในนามสวช.ก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์ศักดิพลนะคะแล้วก็ทีมงานIDE Center ของทางมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ UTCC เป็นอย่างมากเลยนะคะที่ช่วยโคโฮสงานในวันนี้นะคะรวมถึงดร.เอ็ดด้วยนะคะช่วยประสานกับทางทีม Venture Well นะคะคิดว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะสรุปดึงประเด็นมาแล้วก็ฝากทุกท่านติดตามนะคะยังไงเราจะพยายามถอดออกมาไม่แน่อาจจะมีข่าวดีเป็น Pilot โปรแกรมอะไรออกมาที่อาจารย์เติ้งบอกว่าเป็น Nexpo ใช่ไหมคะ Next Policy Initiative ออกมานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม